Dogsson heilsar ykkur eftir 2 vikna fjarveru. Setjiði á fyrsta markaskora. Ammo. Fyrsti markaskora, já, Helga Lind Pétursdóttir. Hún vöknuð, hún komin af stað og hún segir einfalda Jóhann Vissa verði fyrstur að skora. Til að fara hérna betur í gestina mína hér rétt á eftir en áður en að við höldum lengra. Get ég fengið kamerun á bara mig. Það sem búið að ræða mikið er það síðan? Já, það verið að ræða mikið málefni Gylfa Sigurðssonar. Gylfi Sig leikmaður Vals. Ég held að það séu öllum ljóst að hann vilji fara frá Val. Og nú buðu víkingarnir í hann í gær 10 milljónir af því sem að við höfum heyrt Valsmenn tala eitthvað 6,5 miljón. En það alveg pottið að kom tilboð frá víkingum í gær. Ég ræddi þetta þessi Ólaf Má Sigurðsson, bróður Gylfa, og hann staðfesti að það sé heiðursmannasamkomulag í gildi milli Gylfa og Vals. Það að segja að ef Gylfi vill fara, þá má hann fara. Og þetta heiðursmannasamkomulag það var gert í marsmánuði á síðasta ári. Þannig að samkvæmt því þá er í raun og veru ekkert sem getur staðið í vegi fyrir því að Gylfi fari frá félaginu. Þegar Gylfi skrifaði undir við Val, það var ekkert ákveðin í því hvort hann ætlaði að halda áfram í fótbolta eða hvort hann vildi fara í FH eða Breiðablik, eða þá var einmitt Stjarnan líka í myndinni. Þannig að eins og hann segir mig, þá er þetta heiðursmannasamkomulag í gildi og nú bara bíða og sjá. En maður gerir farin að gera ráð fyrir því að Gylfi verði, mögulega í búningi Víkings á næstu leiktið. Það er bara 7 vikur í þetta eða mögulega að hann fari til Breiðabliks. Ég get ekki séðan fara annað. Við slúðum taka upp aðeins léttara hjal og ætla að kynna inn mína menn, naflan sjálfan, uppáhaldið mitt í Dóttarfútból í dag, fyrrverandi uppáhaldið mitt, Gilli, og svo er það Brallinn sjálfur, Bragi, settu mækina aðeins nærðir, svo við heyrum í þér. Það er amatörmistök strax í byrjun frá Brallanum. Þú kannski hækkar í mér líka bara á mixernum, talandi um amatörmistök. Þakka þér. Já, ég var svona pæli bara að hafa þig. Já, ég er náttúrulega bara for show. Þú vilt ekkert heyra hvaða þvæluna sem dettur upp úr Brallanum. Sko. Herru, við fengum stór úrslit áðan. Arsenal ætla að halda sér inn í þessu og ég ræddi þetta eins við Gunnar Birgis hérna því að þau finnst nú gaman að hlæja Gunnar nafli. Það er svona áhugamál hjá þér. Já, og fleirum. Það verða allir að hafa sitt áhugamál. Ég og minn vinahópur. Hlustið hérna eins. Eins og Ethan Vaneri og Raheem Sterling til þess að nú er gárungatir að tala að Mikael Merino geti mögulega verið settur þarna fram. Ég eftir að sjá það gerast. Já. Þannig kom ég með hugmynd að setja Merino fram. Hann kom inn og skellt í 2. Hann gæti ekki séð þetta að gera. Á meðan Gunni, hann svaraði bara rauninni með skætingi. Já, hann bara svaraði með skætingi. Það er svo en frábær 2-0 sigur hjá Arsenal. Nú er fórskotið bara 4 stig hjá Liverpool. En við munum það. Arsenal á eftir að fara á Anfield og Old Trafford. Og þannig að þeir eiga erfitt plan. Einn erfiðan leik eftir. Já. Old Trafford, geggja grín hjá bannum hann. Ég sá Arsenal liðið spila á móti Manchester United í janúar og það var svona létt sjokk að þeir áttu ekki möguleika. Þrátt fyrir einum fleiri nánast allan leikinn. Killi, bara allur pakkin. Við erum að fara að byrja leik Manchester City og Newcastle. Eigum ekki fyrst bara að skoða bettin okkar? Er það ekki bara best? Skoðum aðeins hvað við gerðum. Ég er með West Ham, Walsall og Þór Akureyri. Já, ég veit að okkur hágangum vegnar yfirleitt illa þarna fyrir norðan. Það er að segja inn í þessari skemmu þeirra. Brallinn er með West Ham, jafntefli á Fulham og Nottingham Forest og jafntefli City Newcastle. Búm. Já. Þarna þá að breyta dollara í 2 þarna, sko. Það er smerið það. Já, rétt rúmlega það. Það held ég. Er eitthvað meira, maður sem Kelly, segðu frá þínum? Heyrðu, ég er með yfir 3 í Southampton Bournemouth, ég held að vera opið, Southampton leið meinu kannski og Bournemouth það leið 3-4, West Ham, streitvinn, bara góðu stuðlóði, Aston Villa -1 og Omar Marmoush, ég er sammála hér frá í gær, ég held að skori í dag. Hann skorar, naflinn þú út með Villa, Bournemouth, City og Real Madrid. Já. Er Real að byrja nú að kortir við 3? Já. Það er spennan í Evrópoltan, það er á Spáni. Og Sasuna eða hvað þetta heitir hann að hitliðin? Já, þeir eru segir. Já. Baskættir. Strákar, hvernig má það vera að þessu hraðari þarna heldur en hérna? Við að vera algjörlega direkt tengdir þarna. Hérna bara að rífressa þetta? Já, rífressa þetta fyrir mig. Nú, það er verið að spila út allar
alla Evrópu og við vorum að tala um það að Real Madrid er að fara að spila, það er náttúrulega verið að spila líka í neðri deildum í Englandi. Stórleikurinn í Þýskalandi fer fram í dag, það er að segja seinna í dag klukkan 5:30, þá er Leverkusen og Bayern sem mætast. En ég get sagt ykkur það að Gladbach eru komin 2-0 og yfir á móti Union á útivelli. Í Championship-deildinni, hver er stóri leikurinn í Championship-deildinni? Er það ekki Blackburn á móti Plymouth? Jó, Plymouth, það eru svona heitasta liði í Championship-deildinni í dag. Já, eru þeir ekki í næsta sæti samt, eða? Í Championship? Ég heldur þessi aðeins búin að skafa þessu upp, sko. Þeir voru í næsta sæti þegar Liverpool spilaði við þá, sko. Já, ok, þeir eru allavega í bullandi fótbaráttu. Já, þeir eru jafnir Luton í næsta, sko. Já, en það er hitti í kringu þá, það er ótt að segja það. Já, þetta er svona, það er öll augu er á þessu liði. Það er svolítið svonlega, sko, Plymouth þeir líka, þeir eru í ljótum búningum með ljótt nafn, þetta er stemningslið. Það er ekkert ljótar en að spila í algrænum búningum. Já, nei, Skönþorp getur unnið það bæði í ljótum búningum og ljótum nafni. En þetta er Plymouth gegn Skönþorp þarna í neðri deildunum. Hvað er að frétta mínum mönnum í Skönþorp í dag? Hafa ég séð þegar að vanta S-ið fyrir framann Skönþorp Ding. og stjórinn stóð stoltu fyrir framann. Já, við býðum eftir fyrsta markinu í boltanum. Satt frá því að mínum menn í Burton Albion eru að spila, þeir eru útivelli á móti Bristol Rovers. Birmingham eru heima á móti Charlton. Kelly, viljum að byrja? Já, Willum er að byrja. Það er hiti strax í Villa, þeir vilja fá víti Villamenn. Willum er svona verða heill eftir þessi litlu meiðslans og þarna Jason Daði var að vinna 2-1. Þeir voru að spila á móti Doncaster. Já, skora. Nei, hann var bara í vængbakurinn upp og niður. Það var upp og niður vængbakurinn. Það er engin mörk komin í ensku úrvalsdeildina en nöfnin þau hrynja hérna inn hjá okkur. Einhver sem tippar á Bassey, það er geðveikt reyndar. Það er þarna hafsendinn í Fulham. Já, það væri, ég myndi nú negla efri eða 2 á það. Það væri nú gaman að því, sko. 11. Ertu aðeins nær mækrum, bralli minn? Hvað á ég að gera hérna, dómari? Er þetta 11. clean sheet í Rauði og Burnley? Þetta er rosalegt. Já, hvernig fór í þeim? 0-0 bara. Shit. Ekkert flókið, þetta er orðið full mikið að jættarnum hjá þeim. Jassi skoraði, bara skráð sem own goal. Ég nefnilega sá eitthvað á Twitterinu hjá Grimsby en svo var ég að tjekka núna og var ekki mark. Ok. Herri, hérna, það var verið að spila á Íslandi. Já. Kelly. Já. Þú ert minn maður í Lengjudeildinni, Lengjubikardunum á sig. Algjörlega. Hvernig fór þetta allt? Blikarnir endur held ég held að enda 5-0 frekar en 4-0 og hvað? Skoru þarna í að eitthvað mark undir lokin? Ég var að keyra í viðkynna. Eða Valsar. Það var 1-0 þegar það var 85. mínúta. Já, þeir jöfnuður. Ói. Það fór 1-1 í að á móti Val. Já. Kelly með allt á hreinu eins og allt á fram. Ég var á ferðinni. Já, það er leikir í gangi líka núna. Keflavík 1-0 yfir á móti IBVF og Grindavík er vinnað Vestar 3-1. Já. Það finnst mér áhugaður úrslit. Það er sammála því, það er áhugavert. Hver skoraði fyrir Valsmenn? Er þið með það, drengir? Patrik Pedersen að sjálfsögðu. Gylfi Sig fekk heiðurskiptingu sig á 84. mínútu. Og það var engin annan Kristján Óttur Kristjánsson eða KK sem að kom inn á. Hver er hann? Sem einmitt var með Gylfa á aðna myndinni er hann tilkynntur. Ég held að KK væri hérna sitjandi hliðin á mér, eða krútlegi Keli eins og ég kalla hann oft. KK-band. The real KK. Já, varist eftir líkingur. Já, Maggi voru að slaka á og maður getur ekki endalaust komið með svörin við markaskóranum. Þú ætla að setja pásu á þig aðeins þarna. Herri, já, Maggi er léttilegur að kátur, já. Hann er klár í slægin. Já, hann er búinn að, hann gerir eins og ég er ofta að vinna með á Epic, sko. I bet on all the horses. Það er svolítið, sko. Þá vinn ég líka alltaf, sko. Já. Þetta er stórgráða business. Nafli. Þarna er markið. Nei. Lélegt knattrack hjá Erling Haaland. Frábær sigur hjá Arsenal í gær. Þeir virtu, áðan. Það er að segja að það virtu ekkert lítið út fyrir að þeir voru að vinna þetta. Nei, hvað? Það var 0-0 í hálfleik. 0-0 bara fram á 80. Og Leicester er unni líklegri ef þeir myndu kunna fótspark að þá mögulega hefði eitthvað getað gæst. Hvað segirðu? Brentford komið 1-0. Það er komið markaskóraði. Sýndu okkur markið. Stop the count. Dónaldurinn okkar allar besti maður. Hér sjáum við markið á Brentford. Ég held ég að tippa á Vestham hérna. Guð minn almáttugur. Pítur, Allir í gangi. Nei. Hann er inni. Ói. Úff. Þú fellur ef þú færið á því svona mark, sko. Shit.
Þetta er rosalegt. Mínir menn í Vestham að brjóti mér hjartað. Þetta er tæft maður, ég hlakka til að sjá góðlæn. Já, Þetta er sko, hvist, Ariola, Hjörvar, hvað finnst þér um þessa markvislu þannig? hann er náttúrulega bara búin að selja sig allt og snemma. Já, Ekki það maður eigin tíðan að selja sig. Sjáðu hérna. Og hvað þá snemma? Já, sjáðu þetta. Sjaddi. Þetta er svaka. Þetta er samt sko, síðasta vasslan er hörku vassla. Já, maður sjá, þetta hlýtur að fara bara rétt yfir línuna. Fer þetta, þú veist, Goal Line Technology hefur ennþá ekki feila. Þetta er vel inn í. Þetta er minni, já. Þetta er agalegt maður. Engar bubbles í dag, ekki snemma allavega. Er þetta ekki álangan steitið líka? Kevin Sjaddi var eitthvað með það. Sjáðu, Maggi getur Sjaddi. Sko, Maggi var bara of aggressífur. Var eitthvað undan Magga. Leo Reynis er að fara yfir þetta allt saman fyrir Dóttorfútból. Þetta var lygilegt mark sem að Brentford skoraði þetta. Drengi, hvar er að byrja þetta? Er ekki All-Star Weekend í NBA núna? Jú, heldur betur, það er All-Star-leikurinn, hún er bara fullum gangi, það var ungir og efnilegir Rising Stars voru að spila núna og mér langar aðeins að sýna þér, Hjörvar og ykkur öllum, svona hlustið bara á þetta, en hvernig fyrirkomulagi virkar það, því nú er All-Star-leikurinn verið bara í niðurnýslu, þetta hefur ekki verið neitt spennandi, hlustið á fyrirkomulagi. We've got a brand new twist to the All-Star game that you are not going to want to miss. We're talking more games, quicker action, and tons of entertainment. This will indeed be about seeing the brightest stars in the basketball universe in a way you've never seen them before. So how's it work? Well, I'm about to tell you. The typical East versus West format is... Go! Let's get this crowd into it. This year, we're doing it tournament style, Ernie. First, the All-Stars will be drafted onto 3 teams, 8 players each. Well, who's doing the drafting? Glad you asked. None other than Kenny, Charles, and you. They'll each be the GMs of their own teams in this All-Star Knockout Tournament. These 3 teams, plus the winner of the Castrol Rising Stars on All-Star Friday night, complete the 4-team field. Each team plays 1 knockout game to determine which 2 teams will advance to the final game. Kaboom! Yes, sir! And how will the games be played? We're turning the game clocks off. Let's do it. And the first team, Ernie, to 40 points wins the game. Bucket win. Man, this is gonna be fun. Kenny, you good? Oh, I'm ready. Jack, can you dig it? I'm ready, Ernie. Chuck, would you agree? Hvað segir þið þessi strákar? Hvernig líst ykkur á nýja? Sko, ég var með hugmynd fyrir NBA dag sem ég barst mér í draumi. Það voru bestu Kanadir, 1 lið, bestu Evrópubúarnir, 1 lið, bestu gæðir á fyrstu og öðru ári, 1 lið og the rest of the world. Það er svolítið sem þeir eru að gera. Þetta er sko 1 lið er the OGs, það er Shaq-liði, og gömlegurarnir, Kevin Durant, LeBron, Tatum er þarna og Brown og svona, síðan 1 lið eru Evrópubúarnir, síðan 1 lið er sigurvegarinn úr The Rising Stars sem eru rauninni ungu görarnir og síðan annar lið sem er sem Barkley með, sem eru svona restinn á góðum leikmönnum. En maður heyrði það líka bara á Shaq hvað hann var spenntur fyrir þessu. Já. Þetta er frábært. Sáðu vídeóið þegar að UEFA voru að kynna nýja formati á meistaradeildinni? Þannig býrðu til kynningaformat á nýju með Zlatan og félag. Sko, núna þeir voru eitthvað að reyna að tróða Caitlin Clark inn í þetta til þess að reyna að fá einhver ratings. Já, þeir vildu fá hann í 3. keppnina. Já, hefðu hún þá kastað með 6? Veit það ekki. Það lítur að vera, því hún er ekkert að kasta með 7. Af því að þegar ég er með 6 í höndu, þá er allt hún í hjá mér. Já. Ég hef ekki klikkað á jumper í svona 2 ár með 6. Er það svoleiðis? Já. Strókan vandist 6-unni. Fade away jumperinn. Já. Damn it, Dörk jumperinn. Hvað segir, engi með Sjaddi? Engin Sjaddi. En get ég fengið bara örsnögt og Epic? Það var engi með Sjaddi, næsti markaskórari, Ammunition. Ég ætla að hendi í seðil á þetta sem er hægt að elta. Ég var búinn að skoða þetta aðeins. Hvað, á NBA? Á NBA-ið. Ammunition, næsti markaskórari, Ammunition. Já. Ammunition. Já, All-Star Weekend, farið í Team Shaq. Förum í forgjöfuna þar. Mínus á Team Shaq, þetta eru þetta gömlu kallarnir, þeir eru góður. Og síðan tökum við þetta í seðli og tökum með Team Chuck. Rising Star gaurarnir, þeir
eru hérna já, þetta Ég er að horfa á fótspark. Við erum að fá 2,97 á stöðul, þetta er flott 100. Já, að því sko Sjakkarinn er að spila á Nóg móti mikið trúaði stráðinir. Sjakkarinn er að spila á móti ungugurunum sem voru að spila í gær Já, þetta verður, tróstikefni eða? Já, það er í dag Já, hver er trúðan í NBA þetta? Það er engin Það er þessi enginn, þetta er bara gurur sem er að þriggja taka þátt í þessu Er það ekki nýjast af NBA? Þeir vilja stækka teginn til að minka þetta Steph Curry í stemmingu í þessu svo við fáum einhverja tróðslur aftur í leikin. Nei Er það alveg dött það? Ég held ekki. Þú veist ekki hvað að tala um nú. Nei, þú veist NBA, ég er að þykjast vera sniður. Eina alvarlega NBA-pælingin sem skilur verið eitthvað fokka í fyrirkomulaginu er þeir að vilja fara með leiklutan niður í 10 mín sem það algjört rugl og ger aldrei en annars er ekki verið að breyta neina þarna. Já, allavega, þá erum við, já, fleiri ný markaskórar komið með á enn. Hérna... Já, FH tapaði fyrir afturöldingu í gær, 6-3. En það fannst mér ekki fyndnust úrslit gærdagsins. Þessi leikur gat alveg dottið 3 mörkum fyrir afturöldingu. En Haukar voru að víja nýtt hús og spila á móti IH sem er bara eitthvað góður sem fá sér bara bauka og ég þekki það á marga það. Ölsen 3. miðvikudag og 5. föstudag og fyrir og eftir leik. Alvöru 1-1. Þá verður að láta að fá okkur hús okkur miljardar Hauka. Ekki fara að dissa Hauka. Ekki minni nærveru. Þriðjudeildarlið Hauka var að fá hús. Já, við vorum í annarri deild þegar við fengum húsið, sko. Við bara getum ekkert í fótbolta. Og der Kaiser kemur hann inn á IH. Þetta er náttúrulega. Hugsaði líka þeirra á vali IH til að passa sig á að vinna leikin. Við erum 100% að fara að vinna. Nei. Já, þeir fóru á að Hansen að sækja IH. Það er bara svo leið. IH-mennir, hold my Ölsen. Búm. Þetta er svakalegt. Þetta er niðurlæging. IH er basically best of Haukar og FH af þeim sem ákvaða að vera fyllibittur í framhaldsskóla en ekki íþróttamenn. Þetta er líka rosalegt. Þegar maður horfir á liðin í að skoða þetta með dáðan, þetta er allt bara einhverju guttar í Víking Ólafsvík, sko. Ímir maður. Sjáu þetta. Why they cook so good. Undir ljósunum í kórnum. Þetta var rosalega. Getur ekki verið að gefa mér þessa tölvu hérna og svo frussa ég G og T yfir hana. Þetta vera svona sniður. HP tölvan. God damn it, Gump. Mér er fengið að pröfa því líka holningin á þessari tölvu hérna, sko. Já, þetta gekk tala. Það held ég HP er OK. Takk fyrir það. Þetta er líka Bang og Ólufsen, sko, spíkerar inn í apparatinu. Bournemouth mark. Stopp. Það væri það Semenyo af því ég sé að einhverju svindlar er konum með Semenyo. Svindlar. Ég vil bara Watkins skor eitthvað tíman í dag. Kerkisinn góð. Kerkisinn. Sjá, það er Bras. Já, þetta er allt búið að vera bara Bras mörg. Já, þú veist það fljótur núna á festingunum. Já, kallum við. Rosalur á henni, sko. Það var þetta rosalegt, sko, stöðaflaggi. Ekki ráng. Klassíska númer 9 þarna bara. Dango Tara bara sneittan fullkomlega í stöngin og inn. Já. Þetta var klassíska enni þarna, sko. Brandur enni færiska popstjarnan er sáttu með þetta. Subscribe og setja like out of feed. Allir sem er að horfa, likeið þetta. Og hendi subscribe að sjálfsögðu. Hendi subscribe. Subscribe. Það er svo leiðin, sko. Björn Einars er með þetta alltaf hérna. Kobe, kongurinn. King Kobe. Látt frá hann. Herra, shit, Siggi Bullis var að henda í blöð. Þeir sem eru áskrifundur fyrir hvað er eitthvað, $5 eða eitthvað. Super subscribers. Fúlamark. Fúlamark? Já, Fúlamark. Farið, má ég sjá hvað snöggur? Sjá að hann er með blöðar hann. Heyrðu, á móti King. Helga Lind Pétursdóttir að hendi í blöðar hann. Helga Lind, vinkona mín. Heyrðu, Fúlamaður. Fúlam, Adama Tróri, massaður á hæri kantinum. Frábært. Geðvikt. Emil Smith-Rowe. Wow. Arsenal legendið. Heldur betur. Skemmtilega byrjun á enska boltanum í dag. Áður við förum að ræða formúluna. Búlis, ég var að senda mynd. Þetta sé gott, sko. Ég var að senda mynd á okkur strákar. Petri með nýja hárið. Ég var að senda mynd á okkur strákar. Það er bara hérna. Geti sínt drengjunum mínum þessa mynd. Ég er þetta ekki að gríni á þér. Nei, þetta er ekki Hjá Hjörvari, hann gerir ekki svo leiðis. Ég ger ekki grín. Já. Bara, hvaða lið er þetta? Þetta. Já, hvaða lið haldið þetta sem síni Hvað býtum við áhorfendur verið að sjá þetta? Kunnið ekki neitt, eða? Hvaða lið er þetta? Er þetta Monza? Nei.
Þetta er Le Mans? fótboltalið. Já, Monza er með fótboltalið og Le Mans. Já. Nei, þetta er hérna... Hvað er þetta ég alveg örgulega? Veit ekki hvaða lið þetta er? Ég sá bara kappakstusvana og gískaði á annarkvort Monza eða Le Mans. Það er einu kappakstus brautaliðin sem ég þekki. Le Mans eru náttúrulega með völlin sinn inni á Le Mans brautinni, sko. Sjáu ekki hvaða lið þetta er? Hvaða lið er alltaf í svona búningum? Ég veit það, ef ég verið litblindur verið þetta Króatía. Hvað deild er þetta? Þetta er... Já, þeir eru mætti með þetta allir hérna í chatinu og þetta er búið og vistu. Það er Juve. Hvað er Juve að þetta er köflótt? Ég hef ekki séð búið veistabúninga nýla. Nei, þeir eru alltaf verið svona frá 1800. Ég hef bara ekkert mikið verið að fylgjast með þar. Ég veit ekki hvað þið að tala sko. Þeir eru í Portugal. Nú er þetta mínir menn. Þú er kunnugur þar. Ég er kunnugur þar. Margir að spyrja hver þetta er á kantinum. Þetta er Brallin, Bragi sjálfur. The one and only. The one and only. Ég ætla að henda hérna hér og svona við á okkur einhverjum spurningum og aðeins er hérna skemmt ykkur hér í dag. En fyrir þá sem veit ekki neitt að öskra ég á bílakeri hringi, það er venjulega vinna mín. Já. Og drekk gin and tonic þegar ég er ekki í vinnunni. Þannig að ég get upplýst ykkur um það að ég er ekki í vinnunni núna. Kristján Einar segja Guð blessi Dokk. Bournemouth 2. Bournemouth 2. Bournemouth það skora 2-0. Bournemouth það skora 2-0. Og Dómari. Það er rosalegt lið. Kristín að setja hann, sjáum hérna skotur utan teig, búm. Heyrðu, bara þægilegt. Gert. Út við stöng, þetta eru held ég landfræðilega frekar nálægt þessi lið. Þetta er fyrir sunnan. Já, það Þessi er helvíti Kristi, hann er helvíti góður. Herri hérna, þetta er smurt í hliðanettið maður. drengir, hér er komin vinnirinn af 100 eurum næsta marki Premier League og það var Wow! Já. Mr. Askersson. Viktor Áskjesson sigurverið þar. Til aðmyggjum þetta Viktor minn og Epic þeir verið í bandi við þig. Sko, við erum með brallar hérna og það er sem sagt frekar merkilegt dæmi framöndan í formúlunni þar sem á að fara að sína allar bílana Já. í O2 Í fyrsta skipti ever sem er svona launch event. Þetta er í O2 höllinni í London, núna þriðjudagskvöldið. Já. Ég veit nú ekki hvort það sé alveg staðfest en ég segja það bara núna, þá verða allir kallarnir að mæta hérna. Ég ætla að ræna þér stúdíónu hérna þriðjudagskvöldið. Það er ekkert sem þú getur gert í því. Takk fyrir það. Sko, ef við förum aðeins á Epic núna og skoðum hvernig stuðlarnir líta út fyrir tímabili og sjá hvernig Epic menn horfa í næsta tímabil. Já, í formúlunni. Það sem að vekur athygli mína og ég hef væntilega allra sem að er að fylgjast með þessu, ætla þessi ekki undir motorsport Nei, þetta er bara formúli 1. Við förum ekkert að flækja einfalt mál hér. En það er nefnilega út af, það veit ekki. Það er Marmús að skora, ég er búin að segja ykkur þetta í alla helvinsvíkuna. Ómar Marmús að koma Manchester City yfir á móti Newcastle vippar að yfir hann. Ég held að þetta hafi verið stóðsetting frá Ederson, allavega hann að hlaupa leikmenn til Ederson og ógeðslega flott þessi hálstatú sem að Ederson. Já, ég elska þetta. Hvenær ætlar að hendi gott hálstatú? Ég er að fara að gera það. Þú verður að fara að hjóla í það sko. Má sjá, engin rángstæð reyni. Wow! Hvað er hann að gera? Það er þetta rétt. En í ljósi hérna Alexis sem mútið Real og svona, ég tók sitt í örlífin. Ég komast í 2-0 búið, ég treysti mig ekki alveg meira það. Allavega, Bradley, við ætla að halda frá með þér. Hérna, flott marki á Manchester City, Marmús, þetta er greinilega skemmtilegu leikmaður. Landon Norris er hann favorite. Já, algjörlega. Það hafa ekkert mjög margir trú á Max Verstappen einfallega út að Red Bullin varð lélegur í lok síðasta árs og fólk hefur ekki trúað þeim núna, ekki með Adrian Newey stjörnuhönnuðinn sinn í bílahönnuninni. Þannig að Red Bullin verður vantarlega bara ekkert spes. Þetta verður vantarlega McLaren gegn Ferrari verða bestu bílarnir. En Max náttúrulega er bestu ökumæðurinn. Ég ætla bara að kasta því út í kosmosið. Þannig að hann mun alltaf þefa upp þessa sigra hér og þar. En ég hugsa bestu bílarnir verða McLaren gegn Ferrari. Sko. Hvernig mun að fara í Lewis Hamilton að vera driver nummer 2? Hvernig fer það í svona stórt eko? Það er engin nummer 2 þarna sko. Þeir eru bara báður nummer 1. Og það er bara hver er á undan er á undan. En ef að Leclerc er ofar og það eru 3 keppnir eftir þá er Lewis Hamilton að fara að víkja fyrir honum. Já. Það er bara svoleiðis. Og eins Leclerc að fara að víkja fyrir Hamilton ef að staðan er þannig sko. Ég er búinn að henda evrum á Hamilton að vinna Ástralíu. Já. Út af McLaren eru alltaf lélegir Ástralíu sem er fyrsta keppni tímabilsins. Ferrari eru sögulega góðir þar. Ég hugsa Hamilton ræsir svona 4. Leclerc að ráspól og Hamilton vinnur sig upp í gegnum pakkan og tekur þetta. Getum við séð það í Ástralíu? Hvað fáum við stöðulega? Hvað er stöðull á Hamilton að vinna? Ég held að það sé 7. Já, ég ætla að elda þetta. Já, eldu þetta. Er það ekki? Ég held að hann ræsi 4.
Leclerc á ráspól og hann vinnur þetta í keppninni, sko. Þetta Hamilton er hann 40, hann er ekki lengur hraðar á einum hring, en hann er með heilan, hann er með reiskraftið að geta gert þetta yfir 63 hringi. Hvenær er þetta? Þetta er 15. mars, held ég. Kristján Einar að láta að heyra þarna. Já, kreinarinn, það er ekki verið að lesa þetta, hvort fólk, ekki hlusta á mannin. Shit, já, þetta verður spennandi að sjá, því að, sko, þú veist, hvernig stundar núna kettlingamálinn að það hjá Kristján Horner? Hann er bara allur með öllum, sko. Ég hugsa það. En hann er ennþá bara svo litli stjórið þarna, bara þumallinni, sem við kalla hann, eftir að leimurinn á honum fór á internetið. Þetta var limur þarna? Það var limur, sko. Eða þumallinn, eins og við kalla hann. Var hann í reisn eða linur? Hann var linur, hugsa ég, sko. Hann er í bralladildinni þarna, sko. Hann er með tignarlegan pung, en pingulítinn penis. Er hann búin að vera eitthvað? Það er, sko, ég hef ekki séð hann með penisinn núna í 12 ár, sko. Nema með að nota spegil, sko. Er hann eitthvað búin að vera afsakað sér með þetta? Segja eftir að hann íkomin úr sjósundi eða eitthvað? Það gæti verið eitthvað svoleiðis, sko. Fyrsta markmiðið mitt að ég ætla að fara að létta mig, eina markmiðið sem ég hef verið að geta klippt á mér táneglurnar án þess að missa andan. Það væri sterkt. Scream Elements voru að detta inn hér og þeir voru að henda í 4-faldan blöðara á tjattinu. Wow! Ég veit það, ég sé að hann er super subscriber. Saman og 19, saman hvað þú segir, þá svöru þeir Kristján Einar, þú voru super subscriber til þess við nennum að svara þér. Og þannig eru aðrir. Sko, Haraldur Jón er að veltaði fyrir sér hvort að Keli sé vakna eftir róttökið frá Christopher Acox. Já, ég er undirbúið comeback. Má ég ætla að útskýra þetta fyrir fólki. Ég og Christopher Acox erum hörðustu Drake-mennir á landinu. Keli er Kendrick Lamar. Þeir eru soft. Wow. Ég fíla mér alveg rap. Þurftu þú að skipta nærbuxur í halftime-sjóinu? Sko, þú gætir ekki dansa crib walk þó að væri crib walk upp í raskatinu, sko. Ég skal crib walka fyrir það ekki. Nei, þú getur ekki crib walk. Eftir hálfleik. Ég tök bara þess að tölvur á þessu borði. Right now, put your money where your mouth is. En ég minna, Christopher Acox, hann byrti mynd af svona gaur með enga höku. Ég kendur ykkur, maður. Ég lendi í áður, svo þetta var ekkert erfitt, sko. En Christopher Acox, þetta er... Þú veist, það eru önnuli í bónusdeildina að fagna þessu því að þeir telja að vera brotin í úrslagkeppni. Sem verður svona öllum líkindum. Valur ekki búið að tapa leik eftir hann mætti í lið. Já. Þeir voru út að play og séu bara í fallbartu. Ég býð hann velkomin inn í Arvíkina. Innri. Hvað er að gerast? Tölul, hæru Marmús aftur. Marmús aftur. Ég var að segja ykkur þetta allan tíman. Alla helvits vikur er ég búin að tala um þetta. Hæru, ég setti á Holland skorar. Bara... Ómar Marmús, er þetta besti Egyptin í boltanum í dag? Nei. Það verður gaman að sjá hvernig gamli maðurinn bregst við þessu. Náttúrulega, hann er að fara að mæta Wolves á morgun. Glæsett marki á Ómar Marmús. Hann er réttur. Nei, börnarinn er alltaf stór. Hann er með langa leggji, börnarinn, sko. Það verður að pakka Newcastle saman. Þetta er ekki fallegt fyrir brallan, ég var með jafntefli á þessum leik, sko. Ég þarf mark aðna vestam. Örlífinn! Heyrðu, það er þetta rétt. Naflinn að koma sterkur inn, maður. God damn it, girl. Örlífinn! Brr! Annan bjóranaflan. Herðu, ég var búinn að setja í fristi og allt, sko. Hann er orðinn svellkaldur, sko. Já, ég fíla þig. Já, ég fíla þig líka. Þú ert alveg ágætis kall, sko. Þú ert glæsilegur líka. Brentford 2-0, tjekkja á þessu. Brentford 2-0 á móti Vestham. Það er svo eitthvað læst mögulega að skoða þetta. Vestham í tómi. Nei. Brentford, já, Brentford. Fyrsta klikki í þetta fjastringunni. Já. Gæðir það. Hann er samt eitthvað, hann er ekki alveg að kaupa þetta. Já, Jóhann Vissa, það er búið að flagga rástöðum, en við slúum sjá núna, þetta er á leiðinni í Varherbergið. Heyrðu, saman og að henda aftur í multiple blöðara. Blö. Já, býtu, wow. Þetta er 3, 4, 5, 6, 7, 8, hann hendi í nýfaldan blöðara. Brra! Birmingham 1-0. Birmingham, maður. Þeir eru konur upp. Býtu, on. Þetta er off. Nei, hann er alltaf off. Þetta er off. Hann hefði eftir að ná honum, hann að Damskart. Já, í rauninni, sko. Nei, ef hann hefði náð honum þá hann... Damskart var ekki rangur. Nei, hann var ekki rangur, sko.
Þetta var tæft 1-0 fyrir Brentford í þessum Lundun og slag. Hákonin náttúrulega ekki Nei, Haaland, Hvað er hérna Drukovic en þá í, hvað heitir hann, markmaðurinn í Newcastle? Dubravka? Já, Dubravka, hann þá í markinu, Pávinn mættur aftur? Siggi Helgusson var að droppa 6-földum blöð með sí á myndli. Hvað segir Hjöppin við því? Þetta real Siggi Helga? Nei, þetta Siggi Helgusson. Áfram heldur þetta. Ég ætla að skoða stöðuna í öðrum deildum og öðru slíku. Býtu það eitthvað nýtt í íslenska. 3-1 Grindavík að vinna Vestra. Keflavík verður öflugir. Keflavík að vinna IBF 1-0. Það hérna, já, með á IBF í þessu. Herðu, ég var að hringja í Óðinn Svan. Já, endilega. Tökum stöðun á honum. Tökum stöðun á honum. Fá alvöru Chris Kamara moment hérna. Já. Mistelja menn á vellinum og eitthvað svona. Við þurfum meiri svoleiðis fíblagang hérna í Óðinn Svan ekki þessi klassíski rúari við. Það nokkuð. Ég veist það næst, harðari. Mér finnst, Hjöppi, þú vantar að kynnast fleiri fíblum sem að geta verið á vellinum, sko. Ég get rétt upp hend. Ég var að draga það hérna inn. Ég segja það. Ég vil vera Chris Kamara, sko. Ég rigning eitthvað staðar að mistelja menn á velli og eitthvað. Það er gaman að fá góð úrslit. Ég vil Artur Ari komin á blað. Já, eitthvað. Maður sjá. Ég náði honum ekki. Það er strax mjög Chris Kamara-legt. Að hann pikki ekki síman. Það er Óðinn Svanir hérna. Sæll Óðinn, Dóttu fútból hér í Dockzone. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Ég heyri að þú ert ekki í búanum. Jú, Þú ert ekki í búanum? Hérna. Já, það er bara svo lillið samband. Það er svo lillið samband í búan. Ok, eðlilega. Hvernig er staðan? Það er 0-0. Já. Svona, þetta byrjaði 10 mínútum að seint. Ok. Þá verður það raskinn að káa þarna þessu undan. Þetta sleikist árin. Er allt í volli hjá Káa? Ég skilst það, já. Þið skilst það, já. Því miður. Því miður, já. Þetta var svona eins og sama því miður og þegar að Panathinaikos minkaði munina á móti Víking á 50-daginn og Keli var alveg rosa leiður. Leið mark. Óðinn, maður til að láta okkur vita að ekki um mark. Já, við liggjum á þeim, sko. Þannig að ég stutti því. Ok, takk. Hún svar nokkað maður ætlar að fylgjast með þessum leik fyrir okkur. Þarna sjáum við að þetta var engin rangstæða, börn í allt og stórum skóm. Langi leggir ekki, það er ekkert alltaf jákvætt. Hann er með langar, sko, ristinu löng, sko. Já, hvernig og dömur þið getið lagt saman 2 og 2 þar. Hanna skiptir langi leggi máli. Já. Heldur betur. Er hann ekki líka ákveðin þrífótur, börnarinn? Pottet. Ég hugsa það, sko. Alveg pottet. Þetta er vel Var Mússu að næstu komin í þrennu? Það er rosalega. Nei, þetta er fótinn. Herri, Karraki hefði sett þennan inn. Axjónið og Ósarsson er real. Bara, hvort það real sé eitthvað banka? Já, við real vinna hennan. Sýnist það öllu. Alvöru teik hjá... Það er ekki djók að fara til Baskalands. Nei, real er að fara að vinna hennan ekki. Hvernig er line-upið hjá real? Er þetta bara Mbappi og allir lögurandi léttir þeirra? Real gætu net, en svo geti Ósarsson líka tekið þetta. Eða ég tefli. Já, þetta er fínasta knattspyrnulið sem Real Madrid er að tefla þarna fram. Já, ég held að sé tölvöld fjöldi Íslendinga á leiku Viggan og Stockport núna. Já. Og við getum verið með okkar menn þar. Leiðilega fréttir af okkar mennum í Burton Albion þeir að tapa fyrir Bristol Rovers. Alveg brekka. Já. Þeir eru í projekti. Já. Við sjáum hér að Grimsby Town, þeir nálgast er það ekki... Heyrðu, Ísak. Sett hann bara inn, af hverju ekki? Bara mark. Grimsby eru núna aðeins, þeir eru bara stíi frá playoff-sæti. Eins og þetta lítur út akkurat núna. Hvernig er seðillan okkar hérna á þessum City Newcastle-leik? Er eitthvað búið að detta þar eða? Ég held að ég hef verið með bæðilega að skora. Ég er með hotnin, þetta er ágætt, sko. Já, þessi. Kannski aðeins leikinn hjá Dortmund. Dortmund er að tapa á útivelli á móti Bochum. Þeir unnu afar samfærandi 3 sigur útivelli á móti Sporting Lissabon í vikunni. Einhver heldur að það var alltaf að fara að breytast þarna. En þetta er skýta úrslit eins og þetta er akkurat núna. Atalanta er ekki að finna leiðina fram hjá Cagliari 0-0 eftir
75 mínútur en hlutir gerast í lok leikja hjá Atalanta. Það er svo sem verið að spila alla álfu auðvitað hérna á Íslandi líka. Káa töpuðu fyrir hverju? Breiðablik. Já, hvernig fór það? 5-0. Já, 5-0? God damn it. Við erum mættið með einhverja nýja sprengju Má ég sjá aðeins hérna bara snöggir gæjar sko. Hverju voru þetta sem skoruðu mörkin? Aron Bjarna var Óli Val með 2-3. Ísak skvettuðu svona í gegn. Það er Newcastle, þeir liggja bara á City þarna sko. Þetta er bæðileg skora allan daginn sko. 30 mínútur liðnar og Newcastle í bullandi svo. Viktor Áskilsson, hef ég samband við Epic Insta fyrir The Ammo? Já, yes sir. Yes sir. Gerir það heldur betur. Dóri Átna, sjáðu, hann kveikir í þessu þarna, 2050. Svo kom hann 4 í kjölfarið. Er það svoleiðis, já? Þannig er kaupin á erinni. KK er ekkert að ljúga svona laga, sko. Nei. Krútlegi keli. Herri strókar, hérna, ef þið fengið að ráða hvert Gylfi færi, hérna nafli, hvert myndur þú senda? Ég myndi senda hann fyrir hans til Víkings. Já. Ég held að hann muni njóta sín best þar og einhvern veginn svona bara þessi síðustu og það náðu þetta ekkert mikið eftir á ferðlunum og ég held að Wow. Real 1-0. Ég held bara svona í alveg að það sé besta fittið fyrir Gylfa að fara í Víking með hvað þeir eru búin að vera að gera og hvernig það er mikið í gangi hérna í Val. Meiri líkur á hvað gerist til Túfa ef að Valur byrjar illa? Meiri líkur á deildakeppninni fyrir Gylfa í Breiðablik því að þeir eru að fara Champions Path. Já, en við náttúrulega bara sáum sorgarsögu hérna Breiðabliks í Evrópukeppninni fyrra. Já, en líkar voru flottir hitt í fyrra. Já, töpuðu 6 leikjum. Trönna, Marmús Trönna. Nei. En ég held að svona stærð klúbsins og bara hann varðar og fleira sé betra að vera í Breiðablik. Ómar Marmús Trönna, maður. Vá. Já, er ekki frekar vandræðalegt einhvern veginn fyrir Gylfa að fara niður á Fossvogin, 1100 mann stúka, eitt gervigras, ég veit ekki, ég held að þurfa eitthvað stærra. En stúkar er mikið betri. Eitthvað hús sem hafa byggt árið 1930, ég held að þurfa eitthvað stærra en þetta. Þurfum eitthvað alvöru fyrir Gylfa. Nei, ég meina Losna við hlaupa? Já, ég veit ekki, Hjörvar, ég held þetta sé of lítið dæmi. Svo löngu tapstrík í Evrópu, ég held að það sé ekki hægt að snúa þessu við. Þeir bara tapa í Evrópu. Það er bara komið í DNA-ið þeirra núna. Já, þú hefur aldrei verið í Evrópu, svo ég held að þú þekkir þetta ekki, sko. Nei, þú hefur aldrei verið. Já, það varst á bekknum í KRN, svo þú veist, einhvern veginn fóstu blikum og þá mætti svona Evrópu saga okkar. Það er ekki tilviljun. Wow, það er hiti í KK í dag. God damn it, Gump. Nei, bara málið er að það er slæmur á hann eða að tapa. Og þeir náttúrulega settu, held ég met á Íslandi og tapa 6 leikjum í röð. Já, örglega met líki að spila jafn marga leiki á ákveðu mörgu dögum. Já, en þú veist hvert ég er að fara. Þetta er met. En við erum brautarreigendur. Já, byrju, hvað töpunum mörg í röð? Töpuðu báðum leikjunum í fyrra eða náðu þeir voru að spila móti einhverju liði? Í meðfins Magnaká er alltaf stórverandi hákaðingur. Þú veist, þið töpuðu síðasta leiknum á mótinu 7-0, sko. Hörður, hvernig fóru Evrópuleikinir hjá Breiðabliki fyrra? Hann er að skoða þetta. Ég skal fara eins í HK eftir með þér. Naflanum líka. Þeir voru að mæta einhverju liði frá Liechtenstein. Guðustrókarnir. Komið með pönnuna hérna og ég ætla að steikja HK-ingana hérna. Þetta snýst ekkert HK þessu núna. Þetta sé umræða. Fulham, við snáðum ekki mistu á markinu á Fulham. 2-0 eða? Jú, 2-0, það var 1-0. Já, við sáum það, Adam að Traori. Já, Hjörvar bara er að halda okkur á tánum hérna, það er það sem hann er að gera, bara að tjekka viðbröð. Ég er búinn að taka nú sambandi. Hefur einhvern tíman einhver teikt sér í XLR-ið hjá Hjörvarnum og bara... 8 eru. Er það félagsmið? Er það met í íslenskri knattspyrnu? 8 töp í röð. Ég held að það sé hans í nátt. Þetta voru ekki bara 6 leikir í deildakeppninni? Töp. Já, ok, það eru 6 leikir. Allir í riðlinum. Nei, býta aðeins, það eru 6 í deildakeppninni og svo spila 2 í kjölfarið sem eru vinna, svo þetta er bara bull. Það voru 6 í röð. Það getur ekki verið met, því að þá fullt að liðum fara ofta til röð á þess að vinna. Þetta sé hreinlega met. Nei, ég held ekki. Já, Eiður Gunnarsson ákvað með 20% af budgeti Breiðabliks. Hvaða samlíking er þetta? Og hann biður standard. Já, ég sé bara hverfin, við skiptum þessu hverfin. Ég held að ákvað sem við sé bara margum blikar í yngreflokkunum. Við erum kannski ekki að gera lítið úr öðrum með því að hefja upp. En ákvað, við gáum ákvað helmingina Kópavogi en einhvern veginn samt er þeir bara ennþá í fyrstildinni. Við byggumst þið meira. Kannski hafa bara samrita. Er þetta eftir 4-0 hérna? Hvaða fíblagangur er þetta, dómari?
Þurfum bara að fara að skipta yfir Aston Villa eða eitthvað, ekki Ollie Watkins að fara að setja hann? Ég er búin að vera með Aston Villa Ipswich hérna á HP-tölunni og það er ekkert að gerast. Það er ekki neitt að fletta þar. Ég er með á Ollie Watkins að skora, Samano er að fíla sig með sem supersubscriber, hann er að henda í blöðurum. Hann er gott lag á undan. Er hann að henda í blö eða? Heldur betur. Hérna... En já, sko, út að þú fórst aldrei yfir á mig, sko. Ég finnst að Gylfi að fara yfir til Marítimo. Já, Madeira. Það er í annari deildin í Portugal, sko. Segur aðeins hérna, ég plegir að flýja beint til... Alla þriðuna. Já, til, hvað heitir þetta aftur, Madeira? Madeira, Cristiano Ronaldo International. Heldur betur. Snýst allt, og þá meina ég allt, á Madeira Cristiano Ronaldo. Ef þú ímyndaðir Downtown Reykjavík, þar sem þú sér Lunda, sérðu svona mannequin af Cristiano Ronaldo í kitti. Það alla Lundabúðir eru með Cristiano Ronaldo, Al Nassr legendinu, og það hendar líka vel út. Al Nassr eru í sko gulu og bláu sem er Madeira fáninn. Það er þessi húsið hans, eða? Nei, bara hótelið hans og það, þetta hérna safnið og það. Hver að setja hann? Forrest 1-1 sett á. Forrest. Sko, þetta kannski munurinn, þetta kristallal kannski munurinn á Cristiano Ronaldo. Hann með landið sitt með sér á meðan að Messi yfirgaf sitt 10-11 ára. Varst ekki búin að lofa þessu 9 ári? Hætta þessu. Ertu sammála þessu? Já, nei, sko, allur lókalinn hann brjálaður yfir hann að fara ekki aftur heim til Sporting. Var hann ekki Sporting? Já, en hann ekki tættur? Bara... Nei. Allar geitirnar eru fertugar í ár. Þetta LeBron, Cristiano og Lewis Hamilton. Búm. Já, en þú skynjar þarna þýðinguna sem þessi maður hefur fyrir bara fólkinu. Já, þessar eyju, sko. Þetta svona eins og bara... Hjörvar, sástu þér Argentínu að voru heimsmeistarar? Ég var það. Sástu? Já, þú varst í Katar, þú varst ekki í Argentínu. Sástu myndböndi frá Argentínu það? Það var grátið, sko, það farin á hnén og beðið fyrir hann. Já, ekki Messi núna orðinn stærri en Maradona? Bíddu, eitt frægasta popla allra tíma, þetta Don't Cry for Me Argentina, þeir eru vælandi öllu stundum, þannig að þeir hefðu vælt það. Þeir eru ekki búin að væla. Það er búin að taka yfir Argentínu og hann er búin að breyta í fósettinni, sko. Engar áhyggjur á því, sko. Skulum ekki gleyma því að vinsælasta popla allra tíma er Don't Cry for Me Argentina. En Argentína er í blússandi siglingu. Já, ég samla það. Já, það er bara hann, það eru 2 kóngar. Portugal er ekki með neittlega, þeir eru bara drekkum 14 póns eða viðbót og allir lögrandi litir. Ég er þöglumeltur og allt þetta er alltaf tómur upp í hann. Nú, Kili byrjar á styrum? Já, hann er á styrum. Það er bara sjáið holningun á hann. Klemma og bóla. Koktill. Það er gott samt að þið settu mig hann á kantinn, þá get ég verið duglegur í pissustoppunum. Bradley, hérna, ef þú ættir að senda einhverja viniðina á formúlukefni, hvert myndur þú senda þá? Hvað er mest spennandi að fara um? Ég hugsa að taka þjóðhátíðarstemmingu á Silverstone. Taka vonandi að verða rigning alla helgina, þú ert í viðbjóðslega litlu tjaldi í einhverju fíldi sem að tekur sko 20 mínútur að labba á brautina frá. Í bara pollabuxum allan tíman, en það er samt alltaf 20-25 stegar hiti, sko. Og bara með góða prósentu í blóðinu öllum stundum. Þú veist, þú vaknar og ferð ekki inn í tónik, sko. Ef þú myndir skera þig eitthvað tíman, þá getur þú blandað því í tónik og þamba það, sko. Ég hugsa að það væri legendir í dæmi. Síðan getur alveg farið bara eitthvað að verið í Saudi-Arabíu í jakkafötunum þínum, sko, en hvern enni því? Nei, en er Monaco, er það ofmetið það? Nei, akkurat, sko. Hinn endinn á spektruminu er síðan að vera í Monaco, sko. En það var maður að vera með einhverja dog money, sko, og stemming, sko. Annars þarf þetta að vera í Nýs og fara yfir. Sko, fyrir mig sem að horfa á þetta árið alltaf á formúluna, þá finnst mér svona mesta stemningi átt að vera í Zandvoort, þarna í Hollandi. Algjörlega, þú ert náttúrulega Max Pervert líka. Já, það er minn maður. Það er þinn maður, þannig að auðvitað, þú verður að nýta þér það að meðan að Red Bull geta eitthvað og Zandvoort er ennþá að dag, þú veist leið og Max hættir að vera góður, eða sett bílarna hættir að vera góður, þá náttúrulega munur sparka Zandvoort af dagatalinu, sko, þannig að þú verður að skottast til Amsterdam og fara í nudd og með því, sko. Smá update frá Akureyri, HK, konum er auðspjald, Brynjar Snær, það er, ég held að ekki fiskit sem þú þóttar að fara í hausinu HK. Dómararnir, já, þeir eru samir við sitt. Já, það hefur... Ok, þannig að þú myndir mæla með þessu, ert ekki spenntur fyrir þessu Las Vegas eða Miami eða? Sko. En þú veist, það er bara helviti mikið cash.
Þannig að Silverstone líka alveg dýrt en þú veist alveg affordable fyrir venjulega mannesku sko. Og player að fljúa þarna og kostar ekki mikið. Já og líka þú veist Silverstone gaman on a budget. Hvar Silverstone? Þú veist þú myndir aldrei, þetta bara 2 tímar norðan við London, eða minna, 1,5. Þannig að þetta stutt sko, þetta bara Milton Keynes basically. Já, ok. Þannig að þar liðin rosa mikið base. Já, þá getur þú farið bara í Aston Martin túr í leiðinni og allt þetta. Tuan Sebe að fá rauðspjald, hann spila fyrir Ipswich. Þá fer Watkins að skora, anskotin hafið það. Já, setna gula, hann setni í tæklingu réttur utan teg. Naflin að koma með þetta live. Okkar gamli lærisveit, Tuan Sebe. Já. Og það fellur bara þögn á mannskapinn sko. Já, hann var ekki með dretta þegar hann var hjá okkur í United. Sittur hann hérna? Já, jú, þetta gult. Hann hangir bara í bakinu. Voruð búin að sjá Morgan Morgan Rodgers á Instagram? Nei. Stráður, eigum við vídeo af Morgan Rodgers að svara spurningum. Jú, ég opna að sjá það. Hann bara veit allt. Já, reyndar fór ég að það inn á þetta vídeo hjá Aston Villa og leiðrétti þá. Við skulum kannski kíkja á þetta sem að Morgan Rodgers gjössanlega að fara á kostum. Á meðan skulum við aðeins kíkja á kíkja hvernig staðan í leikjunum. Eitthvað að gerast hjá Íslendingaliðunum? Nei, mér syns það nú vera óbreytt ennþá. Þetta gott fyrir betið mitt að Ipswich manni fari. Og Kili, varst þú ekki með mínus 1,5? Já, ég svolítið ruglinu núna. Brentford held ég 2-0. Tjekka á því. Nú þeir aftur eitthvað læst. Þeir rangir aftur eða? Ég hugsa sko fyrsti seðli minn döður Nei, sko, hann aðeins léttar yfir þessu núna. Vissa aðeins léttar akkurat núna. Hann kom inn í vinna skónúmer kallinn. Kom kittmaðurinn og sagði þeir þú treður í þetta maður 41. 41. Skorað hann ekki. Shakalaka búm búm. Við sjá. Var þetta eitthvað tæft eða? Já, það allavega læst. Þeir eru búin að opna núna. 2-0, staðfest. Já, ég held þetta staðfest. Já, þá þetta nú ekkert staðfest. Staðfest, gjaldfest og þinglýst jafnvel. Við sjá. On. Já. Hann on. Þetta var tæft þarna maður. Hann bara, var það verið að pæli mögulega broti fyrir? Já, það verið að læsa aftur núna. Af því að þessi gaur þarna sem tók þarna þrýrningin með hann, sem ég sá ekki hver var þetta Collins eða, ég veit ekki hvað hann að gera þetta frammi. Hann fer alltaf fram í sókn með Brentford. Það þetta ægir það, ég veit ekki hver þetta Það aldrei séð Thomas Frank taktíkin, hann hendur honum alltaf fram úr vördinni, sko. Þetta ótrúlega stöf, sko. Sjá, þetta mjög tæft. Ótrúlega stöf. Það kom ekkert úr sér Hvort sér Hjörvar meira eftir Brandon Williams? Ég sé miklu meira eftir Antoni. Antoni bara minn maður. Æ, minna vegum hann ennþá ekki. Antoni? Já, vegum hann. Já, en Possible offside. Já, meina hann rangur þarna. Og tegjar hans svo bara þarna, þetta bara ránt. Spáði hvað hann vittlausan hérna minn. Já, hann velfríðina. Nei, býtu, þetta var. Mér finnst þetta nú frekar dodgy lína samt sem tóka þarna. I'm forever blowing bubbles. Samt en þó tap 1-0. Ég veit það, en ég blæs þær samt. Bara mér til skemmtunar. Við ætlum að sýna ykkur hérna þegar að Morgan Rodgers, við ætlum að heyra hvað þessi. Alan Shearer. Yes. Who is the most capped England player? Peter Shilton. Yes. Player with the most Champions League assists of all time. Cristiano Ronaldo. Yes. First Premier League Golden Boot winner. First Premier League Golden Boot winner. What are we doing here? 92? 92, 93, you want me to get that? Eric Cantona? No. Teddy Sheringham. Which player has made the most Premier League appearances? Oh, Gareth Barry. Yes. 3 players shared the Premier League Golden Boot in 2018-19. Who were they? 2 from the same team. Salah Mane. Yeah. Aubameyang. Oh my, yes. Goodness me. Aston Villa have scored 34 goals in the Premier League this season. How many have come from set pieces? 9. Yes, spot on. You and which teammate have won the most duels in the Champions League for Villa this season? Yuri Tielemans. Yes. What's the capacity of Villa Park? 43. 42,640 to be exact. Come on, round up. To be exact. And finally, which Villa players have played together at different clubs? You've got 3 options. Wow. So three pairs. No, three pairs of players. First one, I'll give you a clue for the first one. Dortmund. Ian Maatsen, Daniel Mahler. Yep. Next one's 2 English players.
Ross. No. No. Brentford. Arsenal. Yeah. And I don't even know where these two play together. Let me see. Chelsea. Oh. Oh, yeah, Chelsea. Back in the day. No, recent, very recent. Disassi. And? Ian Matson. Yeah. Cheap. Nailed it! Cheap. Þetta var ótrúlega framistæði hjá Morgan Hodgson, þetta var glæsað. Þetta var bara... En þú mættir að kommenta En ég mætti að það, ég veit ekki hvort þið hafa séð kommentimenti ef að Leo Reynis neglir þessu aftur í gang. Sjáu ég hérna, Hjörvar Hafla. Ryan Giggs has provided the most assists in Seattle history. Já. Wow. Að leiðrétta þetta. Halda munum á tánum. Það vantaði bara eftir punktinn. Pössum okkur. Pössum okkur. Þetta er með 4 likes. Við kannski hvetjum fólk til að hendi aðeins fleiri like á þetta. Já, við erum að hvetja fólk til að like þetta. Henda dokkarana með þessu upp. Fyrir staðan í Þór Háka, hún er ennþá 0-0 allan eins og síðast þegar ég tjekkaði nema Óðinn sé búin að hringja eitthvað. Óðinn Svan, nei, ekki neitt búin að hringja. Það komur áleikur. Þetta er á fullta listum sem ég sko, mér ástu þetta skrítið. Hvað segirðu? Það er fullt af listum að Cristiano sé hestur sko. 42 versus 31, það hlýtur ekki Já, tali á nei, hérna The Analyst fóru og ríkantuðu þetta. Ok. Og ég fannst ég að sé eitthvað list áður. Þú hefur átt að henda exhibits með þessu kommentið þinni, sko. Það þýðir ekkert bara að vera öskra svona út í kosmósið. Og ég treysti þeim bara hér. Það er The Analyst og þar faraður ég, og þeir telja ekki sko unnar vítaspillur og það var að koma Domino's Pizzur í hús sem að er stór hefur á Domino's það er væntanlega einhverja pizzur aftur til fortíðar. Ó já, er Sislerinn komin í hús eða hvernig er það? Helvíti Sislerinn. Þetta er brekka fyrir brallan sko, ég er búinn að vera bíllaus síðan ég kom heim frá Madeira, þannig að Domino's kassarnir að safnast vel upp í rúmkreisinu núna. Munu íslenski Messi rústa norsku deildinni? Þeir eru þá bættir að tala um Eggert Aron þar. Nei, hann verður flottur heldur samt. Já, hann verður flottur, það er það besta sem hún fær frá Kelanum í dag meðan svona helt testaður. Það liggur við að ég bara fái eitthvað bara konur hérna til undaneldis í hálfleik bara. Þú veit ekki hvernig ég gert með hestana, hann bara settur svona meðan hann er bara alveg allur testin er bara hérna. Setta svona leður hérna svona... Ég fæ brallan til að stýra Já, ég stýri inn, sko. Og svo bara... Það veit ekki eftir hvað ég fljótur upp og fljótur niður í leiðinni. Já, bara eins og góður hestur. Já. Ertu svitn eitthvað það? Nei. Svitaspray fyrir mér sér sko. Svitaspray fyrir og eftir leik. Það er svolítið. Það er bara þannig. Atalanta er ekki ná að skora mútið Cagliari 0-0 þar. Og er ennþá Aston Villa, er ennþá 0-0 þar, þrátt fyrir rautt spjald. Já, það er ekki komin hálfleikur þar, það er ennþá 0-0. Og Watkins ekkert að gera með neina greiðan þar. Sáum að Grindavík og kom 4-1 yfir mútið vestra. Já, hann er Rómas að smíða skrimsli þar. Heldur betur. Já, og þeir ætla að spila heima. Ég veit ekki, já ég ætlaði að segja það. Ég veit ekki hvort ég var búin að tala um þetta í dokk, en þeir ætla að reyna að spila heima, sko. Það eru komin hálfleikur á flestum stöðum í ensku úrvalsdeildinni því að Bournemouth er að vinna Southampton, Manchester City er að vinna Newcastle 3-0, Fulham 1, Nottingham Forest 1, markalaust hjá Villa og Ipswich og Brentford er að vinna West Ham 1-0 á útivelli. Já, þetta stefnir allt í að Atalanta Cagliari fari 0-0, það er eitthvað sem segir mér að gerist eitthvað alveg í lokin þar. Hvað er mikið eftir hjá Cagliari? Er þetta bara eitthvað uppút? 4, þetta er bara búið. Þeir skora samt mjög oft í einhverju loka rugli. Stemningslið. Strákar, ég ætla að hleypa eitthvað bara á klósettið eða viljið og ég fer bara sjálfur síðan á klósettið á eftir. Já, the show must go on. Já, þú veist, ég ætla bara að leikur að þegar hálfleikur. Það er svo sneðar líka. Er eitthvað að gerast hjá Aston Villa Ipswich? Nei, ekki neitt sko. Þeir eru aðeins búin að vera hérna herja á þá en aldrei ógnan inn í þannig lag og ég held að þetta fari nú bara að býta við um kannski eina sendingu inn í teg eftir. Er ekki ennþá líka live hjá West Ham en lítið að frétta þar. Gissa, já. Hálfleiksbett frá Kela. Ég ætla að finna eitthvað gott. Keli ekki með eitthvað gott. Það er að slaka það brá, Keli farið á klósettið og pítsu líka. Kannski taka 1 shake. Það er pizza, letti og bett. Sjökallega búm búm. Kottu svo aðeins afslappaður í... Ég get á ég að stýra fyrir þig eða? En var að fara að kúki kross? Já, ég til það. Þú heldur á hún?
þetta reyndar hann svo heiftarlegu þrífótur, sko, þau veitu hann þegar hann fer á klósettið, hann Keli, það heyrist ekkert. Hann dýfur honum bara onni í vatnið. Það sko, hvort hristið þið eða skvísið? Hann gerir bara þennan. Hann blæs bara af. Ég sé naflan, hann lætur hann bara liggja svona á skálinni. Já, eða ekki? Það lætur hann og legur úr honum. Liggja bara, þetta er heiftarlegt, sko. Þetta betur. Það byrjaði aftur hérna, danski boltinn byrjaði aftur í gær. Sá Brömbíunnu held í Víborg. Það var svo sem ekki til þess að... Hvað býttu danski, er það sömardeild eða? Það er vetradeild. Já, var þetta hefur taka pásu bara? Taka bara góða pásu yfir kaldasta tíman. Svona svipað viður þar og bara eins og svona norðarlega í Þýskalandi eðlilega. Já, þetta er bara Norður-Þýskaland. Heldur betur. Það er svona þess. Maður sjá... Síðan er hérna... Midtjylland... Nei, þetta er gammalt. Já, maður sjá það. Heyrðu, hvað eru komna margar hotspinnur í Vestan Brentford? Ég var með 10 eða fleiri á seðlunum þar. Það er búið að detta sko 2 mörk eða meira í Fulham Nottingham Forest. Þannig að þá vantar mér bara Watkins að setja hann og nokkra hotspinnur hjá Vestam. Þetta er ekki flókið starfræði. Ég skal segja hvað eru margar hotspinnur búin að vera í Vestam. Thank you, kind sir. Það er meðast hérna 3 fullt af skemmtilegum. Og það er reyndar alvöru brekka. Fullt af skemmtilegum spurningum. Já. Ég hef farið á leiki á Brömbi og get staðfest að þeir eru með rosalegt fanbase. Já, hárétt. Má ég sjá, er super subscribers með einhverja spurningar? Þeir ganga algjörlega fyrir. Saman og 19 er super subscriber. Hann, ef Rodgers væri Íslendingur, væri hann að shit-scriba svo mikið og svo hendur hann í mikið Ég næ ekki jafn góð í og konungurinn. Má ég heyra eitt? Hvað er eitt? Ég ger aldrei brandara Já, þú ert ekki trúður. Nei. Þú ert ekki svona dansaði fyrir maðurbiðin. Nei, alls ekki. Nei, það er bara, þú ert allavega með ennþá eitthvað integrity í þessum bransa. Það er svona þess. Heldur betur. Það er hérna, síðan er klukkan 4, þá er að byrja eitt leikur í Ólisteildinni, ég kalla það IR Valur. Takk þú það eins hérna. Já, ég skal segja ykkur aðeins frá því. Það er já, bara talaðu við minnafli. Já, við kannski getum bara séð aðeins pikkin á hann leik, ef það er ennþá inni, það er náttúrulega stutt hérna leik, hvort að ég gæti, jú. Hvernig er staðan í Ólís núna? Voru ekki FH að detta út úr byggarnum og mútið IBVF? Nei, það var Haukar. Aha. Nei, FH ertu að tala um, ég held að vera að tala um Kæruna. Nei, bara hérna, var ekki 3 framlengdur þjóðleikar? Jú, í vítakeppninni, ég held að vera að tala um undan því. Nei, ég er Haukari en ég fylgist ekkert með, sko. Ég er búinn að fylgjast mikið með kvennaliðinu á Madeira að undanförnu, sko. Það liðið grátbað okkur að koma aftur. Við mættum með trommu og allan pakkan. Já, ertu Haukari? Ég er Haukari, sko. Já. Ég er rauður hafðfirringur. Já, Kæran hefur farið illa í þig. Já, ég er verið að viðurkenna, ég vissi ekki einu svona af henni, en það er eins og það er. Já, það var núna síðustu helgi var leikurinn fræði, sem við tala um, sem endaði með því að IBF vann í vítakastkeppni. Já. Sjáum línunar hérna. Hérna ég er á sko over á Bernhard Kristján 5,5. Ok. Það býst mér líta vel út. Og síðan er Monsi kallinn, hann er over 6,5. Það er alltaf klassikur. Ég ætla að taka þessa 2, Bernhard og Monsa. All right. Tökum þessa 2. Ég virði það. Já. Og hvernig fer þessi leikur? Easy fyrir Val? Já, Val vinnur hann leik alltaf. Ég er hérna... Hver er stuðullin á Val? Bara 1,1 eða? Hann er 1,12. Já, það er ekki fröðlíkt, sko. Nei, við erum ekkert spáð því. En hvað er, ef við förum í hérna mínus eitthvað 6 mörk eða eitthvað? Já, línan er 7,5. 7,5, já. Það er svona, ég myndi láta hann að vera. Ég er ekkert mikið hrifinn að því að vera að taka línur sem er yfir 8 mörk. Nei. Í svona, þetta er leikur og lögati, einhvern veginn. Já, það er, þeir getur verið komin í 8 mörk eftir 40 mínútur og svo gefist aðeins upp í endan, sko. Já, eða bara íringar fjölmenna. Já. Fýll leikur til að... Þannig en jú, ætti að vera þægilegt fyrir Val. Já. En hvernig eru FH að vinna deildina, eða hvernig er það? Hvenær deildin hlýtur að vera klárast, eða ekki? Getur fengið bara stöðun upp á töflunabúlis. Bara Ólís deild, sko. Já, Ólís deildin. Þetta er svolítið fjarlæga kapplöp FH er eftir með 25 stig, ásamt Fram. Fram? Af hverju eru Fram orðin svona góðir? Þeir bara vinna breytinga leikum og eru þetta með Rúna Kára sem er náttúrulega bara einhyrningur í þessu leik. Og afturhalding, þeir eru einu stig frá þessu, þeir eru auðvitað unnu heimasigur núna síðast. Heyrðu, ég verð að vera grjótherður íringur á eftir, sko, að Valur geta ekkert fara að stinga Haukan af. Já. En ekki það, Haukar er ekkert að fara að vinna deildina, en það skiptir engum máli. Nei, en Valur fer alltaf í 24 stigin ef við horfum á þetta blokkalt.
Þannig ef að playoffinu var að byrja núna, væri þetta Haukar Valur í playoff? En það er ekki rétt hjá mér? Jú, en rauninni Valur á leik náttúrulega núna, skilur, Þannig að mögulega ég þekki ekki innbyrðisstöðuna hvort að afturhaldinga Valur myndi eiga sætaskipar. Nei, það skiptir ekki öllu. En þetta sjáu þetta sem er svolítið svona búið að vera dark horse-in í þessari deild er HK sem er í 8. sæti. Þetta með nýjan þjálfara og einhvern veginn enginn átti von á því að litla liðið úr Kópavoginum myndi vera berjast sæti í úrslitakeppninu á þessum tíma. Nei, en þeir eru þarna heldur betur í slagnum og ég er 2 stigum undan Káa, þannig að... En hvað, þetta eru nú ennþá hellingarleikjum eftir, þetta er ekki 22 leikir sem að fólki spilar? En máli er sko, það er HK og Káa núna í næstu ferð. Wow. Stay tuned, litli stóri, hvað gerist þar sko? Það er hugjast. Já, þetta er eitthvað svona, maður þess að ætla að vera að leggja þetta orðið í munni, þetta er eitthvað svona leikur sem við getum bara þurft að fara á og taka matchday og þetta í HK og Káa. Til það. Það er rosalega. Ef við skoðum aðeins getum fengið töflunni í bónusdeildinni, ég er að sína hana Bragi. Bónusdeild er það fyrrum Dominos-deild. Já, sjáum við þennan bónusdeildin. Og þar eru nú Haukarnir ekki að ríða feitum hesti. Nei, þarna nefnilega Bragi eru þínir menna. Það kveldskýta, var þetta kærukjaftaði kringum körfubolta? Nei, það var hérna í handboltanum. Það var í handboltanum? Já. En hvað, Haukar eru bara að fara að falla? Er önnur deild í körfubolta á Íslandi? Já, það er fyrsta deild og önnur deild þetta mér sér. Nú, það er svona. Það eru fleiri deildir í, já, ég heldur að sé það sama, en sjáum að stólarnir, þeir eru efstir á stjórninni. En hvað, Valur eru búin að vera í tómi basli án Eikhogs, en eru að rífa sig í gang núna? Já, þeir eru búin að vinna núna 5 í röð. Ég er ekkert inn í þessu. Jude Bellingham rautt spjald. Getur ekki fundið það eitthvað staðar, Nafli? Nei, ég held að ég get eiginlega ekki náði það núna. En Bellingham, og hvað, þetta er fáið í fyrri hálfleik eða? Já, en þetta er svo... Og þeir eru 1-0 yfir bara? En það er spurning hvort sé stuttið þráðurinn í Bellingham, að því við sáum leikinn mútið Manchester City. Og hann, var í rauninni með guluspjaldi þegar hann var í banni í seinnileiknum. Manni fannst hann svolítið vera að dansa á línni það bara, hann var að sækja sér þetta fokkin gulaspjald. Já, hann var bara illur. Tíundi? Monsi er ekki í hóp. Þá er það bara drón og betta, skipti það einhver máli. Tökum það eitt í viðbót. Monsi er ekki í hóp. Það er bjórinn út úr ískapnum, nei, úr fristinum, annars springur hann allur með þér. Eru þið brjálæðir? Það ekki klára alltaf slæsutnar. Það er fókið í brallan, hann reddur að bjórinn springi og pizzan klárist. Já, það eru bara 2 hlutir í þessu lífi sem við erum andum og það er bjór og pizza. 1 mínúta í leikinn, snöggur, tökum Agnes Már Óvar, bara upp á stemninguna. Heyrðu, það má líka koma með Túborg á brallan, svona fyrst eru byrjaðar að færa á milli. Þetta er eina vitið að vera hérna, ef við erum skildir eftir hérna, þá erum við með þjóna, sko. Já. Sjáum að kongurinn Hörður Snævar er að kveðja sófan, hann er að fara okkur gutt sitt námskeið sennilega. Elsku gott námskeið, sitja á skólabekk og glósa. Við verðum að fá það, það er laugadagur sko. Þetta er svo crisp á laugadi. Heyrðu, eru allir tæknimennir að fara líka? Það er árshátíður út alla bæ. Já, ég get nefnilega sagt í það, þessi fjallmyndalegi maður, Leo Reynis, hann er að fara ásett í HR. Já, enda þú veist, sjáuðu holningun á manninum maður. God damn it, Kump. Já, ég meina, sjáu það núna, býðið eftir hann í kvöld. You ain't seen nothing yet. Og huggulur endaþarmur á honum líka, þykir mér. Það er þín orð. Það er þín orð. Slaka á, Bradley. Nú er þetta fútbólmættur. Já, þá verð ég að haga mér. Jude Bellingham, var hann á rautt spjald? Já, rautt spjald. Og ég var að veltaði fyrir mánu, stuttur í hún og þráðurinn, sáum þetta leikinu mútið City, þá þurfti hann bara gult til að vera í banni í seinnileiknum og mér fannst þetta svona, maður alltaf á nippinu að fá þetta gulspjald. Já, það er áhugavert. Ég bara í Maxinu Bralli, engar áhugur. Ég hef reynda pínu áhyggjur að því að það er laugadagur og þú ert að drekka Pepsi Max. Þetta er löngu búið á mér sko. Er það svoleiðis? Þú kláraði kvótan snemma? Keli var í hljómahöllinningur. Hvað er Keli að tala með svona af eitthvað? Eins og hann hafi verið grjótarður að kákabandið hafi verið að fara á einhverja túra hérna. Þetta er nú bölvuð þvæla. Herðu, já, hann býr í Njarðvík, þannig að það er ástæðan fyrir hann ekki fór sér. Hárrétt. Já, það er allir edrú.
Þú varst ekki sniður eins og ég og lést móðu þín að skvöldna þér. Það er spurt hérna, veitum við markaskorun í leik Grindavíkur og Vestra, var það ekki bara á... tíðindi í þeim leik, staðan 4-3 fyrir Grindavík. Þeir komast 4-0 yfir, Vestri svaraði með 3. Þetta er eitthvað trend þessi helgina. Við sáum þetta líka hjá F-fáingunum í gær, síndu karakter og minguðu niður í 6-3 á móti Afturhaldingu. En við veitum kannski leikinir og kannski þróast annað þegar linur yfir og eitthvað reynir að prófa nýja unga leikmenn og þetta, við vitum svo sem ekki það. En Keflavík hélt út á móti IBVF, unnu 1-0. Stórt hjá Keflingunum. Það var áhugavert í leik Ía og Vals. Sko, Patrik Pedersen skorar á víti á 79. mínútu. Það sem er áhugavert við það er að inn á vellinum, ég fatt þetta ekki á hann, er Gylfi Sig. Ég hef aldrei séð Gylfa Sigurðsson ekki vilja taka víti. Manni getur í, nei. Er þetta ekki pínu áhugavert? Jú. Mjög svo. Þetta liggur við að þetta sé frétt. Já. Nei, þú veist það. Þetta er brjótandi hér í Dogsson. Það er bara svona þess. Ég bara pældi ekki í þessu. Herðu, Dr. Fútboltreyjan sem við erum aftur með, þetta er frábær spurningi á Birni Hálfdanarsinni. Við erum að fínpússa nokkra hluti með þessa treyju, en oh my god, þetta er lúker. Þetta er geðveikt. Þetta er rosalegt. Ég var að taka eftir þessu bara núna, sorry með mig. Þetta er ekki eðlilega hugulegt. Þetta er geðveikt flott. Nú, hálfleiks frá Killanum, gjörðu svo vel. Ég ætla -1 Aston Villa. All right. Þeir vinnir alltaf með 2, allaveginu. Fáðu kannski hver stöðlur á því? Förum -1,5 bara, 2,05. Hann baði 2-földun. Þeir setja 2 á þá, annars skotin hafið það. Nei, ég meina einu fleiri náttúrulega. Já. En þá getur leikurinn orðið leiðinlegur. Það er óvænt að segja það. En ef þeir skora 1, þá verða þeir að fara að sækja og þá eru allt galopið. Ég hafði hentað eitthvað svona hotspinnu grín í þessu, sko. Út af þeir eru að fara að liggja á þeim, sko. Henda bara í eitthvað 13 plus stemming bara eitthvað. Mér vantar ennþá leiðilega mikið á hotspinnum í vestamleiknum, sko. Annars er alltaf detta hjá brallanum, sko. Í alvöru seðlinum, sko. Grínseðlinn sem átt að borga fyrir bæinn í kvöld, hann er ekkert þetta, það er ótt að segja það. Hotspinna getur svolítið dotti bara 3 í röð. Svo maður þarf ekkert að vera alltaf eitthvað stressaður þar, sko. Nei. Þar var Róbert Westman, ég veit þú ert að horfa, okkur vantar rauðínsflöskur. Okkur vantar meira af Mason Westman. Hann hefur hlegið í gærkvöldi, maður. Býtu? Bara hvað er ég að setja pening í hérna? 6-0. 6-3. Afturhalding. Já. Þannig bjóst ekki við að hann var að vera að henda pening eitthvað svona stöf. Nei, þetta byrjar vel, þetta afturhaldingaræfintýri hjá honum. Ég veit ekki ná. Þetta er náttúrulega Róbert og Kristján Einar eru miklu mátar. Já, hann sponsoraði formúluferilina. Já, Róbert og Kristján voru tætt hér, sko, og eru enn. Aðeins hérna að ræða hvernig bæinleikurinn fer á eftir, er ekki Leverkusen á heimavelli? Já. Ég held að Leverkusen vinni á. Getur fengið stöðlinn bara? Já, hvað er stöðull á bæinn? Þetta er svona síðasti séns, annars er þetta gjössanlega búið, sko. Hvernig er staðan í Bundesligunni? Er þetta Bayern? 8 stiga fórskot. Já, ok. Ef að Keli segir 8 stig, þá hlýtur það ekki 8 stig. Graðasti hestur landsins? Jú, þá er það 8 stig. Takk. Bara reyna eitthvað hérna. Try again. Hann verður að reyna. Hvað segir við þessu? 2,9, er þetta fríir peningar þarna? Nei, þetta verður hörkuleikur bara. Ég er bara svona flip og coin, þú veist, þetta er hárstuð á bæði. En þá bara 3-5-8 á jafntefli? Já. Ég hugsa, ég bara skelli á það. Þú ert jafntefliskall. Ég er svolítið deggskall, sko. Ég man hérna þegar... En þú veist, er það ekki leiðilegt þegar að líti eftir bara eitthvað, þú vilt ekki marki í þetta bara? Nei, þá verður það nefnilega ekstra spennandi, sko. Bara haldiði boltanum á miðinni. Þegar að Öddi kom hérna, hann kendi mér þetta, ger alltaf X-seðil. Og þú veist, þú ert með fullt af seðlum og svo bara alltaf einn X-seðil sem er það bara stuðullin 200. Já, ég myndi ekki taka betting tips frá Auðunni Blöndal. Nei, alls ekki, sko. Hann finnur sér best í spilavítinu bara. Já, blessaða vertu, sko. En hann er stemningskall þegar kemur að þessu, sko. Hérna, hvar endur þið á Leverkusen Bayern? Ég ætli mig einn, nei það ekki. Ef bara einn? Sabi. Ég ætla hendi X. Líka ég bara, X-maður. allir stórleikir hjá hann kompani, hann unnið þessu litlu lið.
Mætir ykkur alveg liðum? Fyrir mig Ég ætla að hlæja ykkur öllum í kvöld. Já, Ég sótaður niður í bæ og senda á okkur. Keli, hann er bæði mikill Alonso-maður og hattar Kompany. Þannig þetta er veisla fyrir hann. Ráðstæð fyrir hattar Kompany. Má ég sjá hérna aðeins með ítalska boltan. Það er verulega áhugaverður leikur í dag því að mér finnst eins og Napoli séu alveg að fara að gefa eftir. Byrjar að gefa aðeins eftir. Þessi leikur Lazio og Napoli sem byrjar nú klokkan 5. Þetta er áhugaverð stöf. Ég ætla að segja ykkur að Lazio er að fara að vinna þennan leik. Lazio eru búin að flyga upp síkast í. Já. Og ég meira að segja bara mér líður ágætlega með að setja á Lazio á þennan leik og já Leo reynir sig að fara á ásatíð sá að gera sér flottan ásatíð heyrðu sem rífa mikið kjaft ég mæti líka Wow. Þetta er við erum að tala bambuskirtu og ég veit ekki hvað og hvað Ásatíð þeirra þeir rífa mikið kjaft Ég sagði ég mæti líka Hvor veislistýri, þú eða Leo? Verða hvernastærðir í bóði spyr Helga Lind Pétursdóttir ég meina hvernastærðir, ég lít á mannskeppnuna sem eina það verður S og það verður XS og svona og allt slíkt Helgi Jón Sigursson hvað býta á að geta svara kallinum jú en nú verður að vera super subscriber og vill fá örugt svar alltaf að pikki með strákar þegar það kemur Rashford mættur inn á nú hann vill mörki í þetta það er rosalega að fá Rashford ég held að Rashford er góður Samano er eitthvað að tala um eitthvað sem ég bara skil núna ekki Samano má ég sjá Rashford er komin inn á Marcus Rashford er komin inn á Sjá hann í það? Já, þá er þetta hann hendur í gott assist Já, maður fær bara gæsa á það sjá hann lappa þarna Ég gerir ráð fyrir að séð þá 0-0 í leik Þórs og HK á Akureyri Það er verið að henda alvöru teið upp á skjáin okkar hérna Það er verið að sulla teið út allt Ferskt teið Nei, þetta er aldrei er það? Það er ekki fræðilegur Veistu hver er mesti temaðurinn? Það er George Russell Hann er eitthvað að henda því upp að þessi staðfesta George Russell sig að fara til Red Bull Það var í hjúts á þessum tímapunkti þess vegna myndi ég ekki hann fer líka inn á Mirror Já Hann getur farið inn á gamlu MySpace síðuna mínu og fengi áræðanlegur upplýsingar formule 1 þar Helga Lind Pétursdóttir að henda í En hérna Thank you Drengir Max, er hann að fara heldur hann fari hvað var eftir að samlingi? Kreinarinn, Kristján Einar hann hendi þeim spátum upp í síðasta þætti okkar í pitnum að hann svona surprise er að Max fari tilkynni sig frá Red Bull í ár og þetta fer bara allt eftir gæðum bílsinn ef þetta er bara fjórði besti bílinn og hann bara vinnur ekki keppni þá kemur staðfesting í sumar ég er farin til Aston Martin fyrir 20 og mögulega 26 Það verður sér Checo Pérez verður hann eða þá með honum með? Nei, Pérez er hættur nú er Liam Lawson kominn sem er verri en Pérez þannig að hann verður ennþá að finna hana Red Bull eru bara þessi ökumannsmál hjá Red Bull eru fáránleg Nú, Mercedes, Kimi Antonelli, ungi strákurinn sem er að koma í staðinn fyrir Hamilton ég held að þetta sé 7. ökumaðurinn frá 2010 og meðan Red Bull eru með 6 ökumenn bara yfir tímabil Maður United stæl Já, þetta er svolítið United fyrir utan að þeir ná árangri Red Bull er búin að vera með sömu 2 Max og Já, í aðalliðinu, síðan eru þeir eina sem eru með B-lið og það er að afturæðum svo mikið Er það Alfa Tauri? Já, sem að heitir núna Racing Bulls í fyrra hét þetta Víkarp, ég get þetta ekki En Marcus Rashford var með skot fyrir utan teig í fjárhundin Hann er nálgast Já, hann er að banka Já, en voru með breaking news að George Russell var á leiðin til Red Bull það var ekkit breaking news í því vill Brallin allavega meina Nei, maðurinn fór hún á Mirror Já, en kannski veit þessi eitthvað hvað hann er að tala um Mögulega, ég þekki þetta ekki ég er bara búin að vera að drekka gin og tónik allan dag Það þýr ekkert að vera að spyrja mig svona hlæða Ekki núna Ef við kíkjum aðeins á B-deildina í Englandi aðeins allt sem gekk á Spáni þá verðist Jude Bellingham braut ekki af sér eða neitt það verðist hafa sagt eitthvað við dómaran og dómarar á Spáni er einhver önnur tegundaskepnu þeir eru mjög erfiðir
Erfiðastur hættur. Já, hann Lás. Já. Brast ekki rátt. Hann, maður sjá, ég ætla að sjá hvernig staðan í leikjunum í Championship-deildinni. Plymouth ennþá að gera 0-0 í afturlið. Þú skorar ekkert á þetta Plymouth-lið eftir að Gulli, Úkraínumaðurinn og Bosníumaðurinn fóru að standa þarna saman. Annað merkilegt þar, eiginlega ekki neitt. Í C-deildinni, þar eru okkar menni Burton Albion að tapa. Og það markalaust hjá Wigan og Stockport. Það er áhugaður slagur þar sem að Benny Breki er á bekknum hjá Stockport. Ég ger bara ráð fyrir því, en ekki á bekknum. Já. Þannig að Alaves gerðu 3-3 jafntöfli fyrir í dag á móti Leganes. Var ekki móti Leganes? Já. Þannig að það er svona það helsta í þessu. Segðu hvað að gerast í leik Aston Villa og Ipswich. Það er ekki að fara að setja eitthvað pening á Villa? Jú, ég myndi alveg telja það gott bett að því Villa svolítið búin að vera að banka og sjáum þetta En hvað, stöðun getur nú ekki verið hár, Vilt ekki við setja pening á Rashford bara? Jú, ég nefnilega til í það. Það væri stemming. Á Marcus, þú skor sko. Hvað hann númer, Marcus, núna? Hann er 9. Já, hann er 9. Það verður með þetta með að Villa mínus 1,5 en það væri gaman að fá Hendi Markusinn? Markusinn myndi skora. Ég þarf að fara að fá Vestamark sko. Ert þú með bæðileg skora þar? Nei, bara jafntefli? ég er með Vestam. Þú ert með, já, ég er nefnilega líka með Vestam sko. Þetta er brekka sko. Saman að maður sittir í færi þetta. Þú sittir bara á góður þessi leikmaður. Já. Sko Newcastle nú oft segir í stóru leikjónum sko, en það er ekki neitt að frétta. En þeir eru í hiftalega ljótum búningum. Ég held að það sé vandamálið sko. Já, ég held að Sören sé nú ekki sammála á því að þetta séu ljótið búningar. Já. Þeir eru að hvíla sig fyrir Deildabyggarinn úrslitin. Já, er það Liverpool? Já, stóri byggarinn í Englandi orðin. Já, það er... Stuð 3,75 að Marcus Rashford skori í venjulega leiktíma. Við hendum í stemningsbett á það. Leo Reynarsson, megum við sjá þig svona áður og ferði í ásatíðina? Já, þetta er rosalega. Hérna, ég stend bara upp. Komdu hérna, elskar mín. Hver er Mark? Sjáu þið þetta? Já. Þessi klári í ásatíð. Ætlar að vera með nefta báður þessu tvær? Á ég að fara einum neða? Nei. Það er svona óvara? Nei, alls ekki óvar. Alls ekki, það var fáránlegt að vera óvar. Brallalúkið, sko. Mér finnst vant að Hallu Tómasson klúrdin. Það er eitthvað. Það er einn í dag. Þyrstir hérna, sko. En huggulegur strákurinn. Já, það er óhætt að segja það. Það þögnuði allir bara leið að setja niður. Það kemur frá mömmu, ekki pappa. Þetta er glæsett. Glæsilegur. Mér langaði bara að sína ykkur hversu flottur hann er. Samano, þú farið öllum þínum spurningum svarað. Væri Doxon fjölskyldan spennt fyrir Gerrard til Blackburn og Wayne the Pain Rooney til Glasgow? Já, ég væri spennt. Já, það væri gaman, sko. En ég væri ekkert fyrir stuðningsmenn Blackburn eitthvað. Ég væri ekkert ofpeppaður fyrir þeirra hönd, sko. En fyrir stuðnismenn Glasgow Rangers Nei, ekki heldur sko ofpeppað og Wayne the Pain Rooney. Þessi 29 stiga þarna, nei 29% vinningshlutvall. Já, það mun hækka í Skotlandi, getið lofað þér. Já, það var nú fleiri tekið það. Já, nú er allir að ræða þessa endurkomu hjá Coventry. Frank Lampard að gera frábæra hluti. Bradley, þú heldur með Chelsea? Jú. Þessi leikur í gær bara jafnt 0-0 ekkert að gerast mætir Jadon Sancho inn á og segir hold my beer. Jú. Og kveikir í þessum leik. Hvað er að versta sem þú séð sem er þetta bara versta síðan samtala bonna eða hvað er Nei, ég er ekki mikið í Sancho heitinu sko. Vissulega ekki frábær. Það sólar engan. Nei, en þú veist, við vorum með Raheem Sterling í þessu liði fyrir ekki svo löngu síðan, sko. Þannig að þetta er bara vonar neisti ef eitthvað er, sko. Hvað er að þessu Chelsea-liði? Hvað er þessi markmannsskipti? Þú ert doktorinn. Já, ég er að spyrja þig, þú heldur með liðinu. Já, þetta er bara agalegt. Það er það sem þetta er. Það er ekki skemmtilegt að vera Chelsea aðdáandi undanfarin ár. Jú, þetta er, þú veist, að vera með Palmer er gaman. Það er gaman að vera með loksins svona einn mann sem er augljóslega bestur, skilur. Við höfum ekki haft það undanfarin, hver var síðasti svona, var bara Costa sem var síðasti svona góði markaskorarinn fyrir Chelsea, basically, sem var svona eitthvað, ég hef öfundað svo Liverpool að hafa Sala núna undanfarin ár. Það er svo mikið stemming að geta, þú veist bara hvaða treyju þú kaupir.
Þarft ekki að draga, þú veist, ef þú ert Chelsea maður, hvaða treyjur kaupir? Palmer. Ég veit það, en ef það væri ekki undanfarinn á, skilur. Ipswich 1-0. Wow. Þetta langt innkast hérna. Býtu, hvaða rugl í gangi? Já. Langt innkast. Ég skal segja Manni færri. Veistu hvað, Sigurður Bond, hann sagði að Aston Villa alls ekki unnið gluggan. Hann vantaði varnarmenn. Já. Og þetta Það er bara bersýnilegt. Já, þetta er bara ein kúlinn á teig, eða ekki? Maður sjá, við erum að lýsa þessu hérna fyrir áhörundur. Er þetta delabinn? Sér hann fer hann fram fyrir Disaster Disassi er mættur. Þetta er reynda bara... Hlæja Chelsea menn núna út allt að þeim. Disaster Disassi að horfa á leikinn. Hann er bara hann auðvitað ákveður að horfa og hann er á seinn. Já, þetta er skellur fyrir bettinn. Já, ég var svo sem, mér vantar bara Watkins að skora, sko, þannig að það er ennþá allt lifandi þar. Já. Það eru komnar fleiri hotspinnur hérna hjá West Ham, þannig að þetta er allt í tómanum. Þú ert grínari, þetta er bara fyrir þig. Þú kallar stundum Manchester United, Manchester United. Jú. Og hvað kallar þið Ipswich? Ipswich, ég er ekki með þennan. Þú voru að kenna mér þennan. Ispiss, maður. Gamli góði, maður. Þetta er bara... Það þarf brjánbreka aftur í stúdíóðu núna, sko. Newcastle er... Newcastle. Sem er... Mér finnst Newcastle bara svo spooky. What happened to the old castle? Þetta er nú svo... What happened to the old castle? Þetta var bara eitthvað samba-bolti. Samano oversubscriber, hann fær öllu sínu svarað. Hann segir að þetta er lapsi alvöru nýja. Já, það er alveg rétt hjá honum. Það er alveg hárrétt hjá honum. Hversu góður er þessi, ég var að pæla þessi gerð líka. Hversu góður er þessi 14 ára gæi FO í handboltanum? Hefur þú séð hana? Hennar Narvi? Já. Nei, ég viðkynna það, ég hef ekki hérna... Sonur Steinn Ardal eða? Já, þetta er sonur Steinn Ardal og hérna mikið látið með hann er mjög efnilegur og góður. Ég hef ekki séð hann spila, hann hefur verið í hópi nokkur leikir sem ég hef verið á, en ekki kom inn á. Hann kom inn á núna í gæra fyrir dag og hérna, þetta er mikið efni. Bjarki Viðarsson er komin úr göngutúr. Velkomin aftur, Bjarki minn. Það er gott að fá þig inn aftur. Bjarki var með áhugavert viðtal á dögunum við Stefán Einar. Það var útskýr orkuskipti fyrir þeim. Já, við erum að okkur blæðir hér á Íslandi en svo það bara, má ég gifta skrallanum, spyr Haldur Jónni. Já, ábyggilega. Já, það er bara, ég er bara með 3 hringa, sko, ég þurft að bæta við. Þú veit þessu Bill Belichick síðustu helgi? Já, mættar með á alla. Og konuna með sér, sem var ágætt. Já, hann er náttúrulega búinn að yngja vel upp. Já. Það er, brallin er að bíða eftir þessum peningum, sko, þá getur maður að fara að hugsa um þessi mál. Eitt eftir nú endanum. Já, blessaðan vertu við maður. Þeir eru á leiðinni. Brallin fer international. Svipað leiti og ég finna á mér getnaðarli minn og fer þetta á dettin. Af því að við hefum hérna áhuga á, hérna sjáum við Bill Belichick og frúna. Það er Jordan Hudson sem er 24 ára stelpa. Hvor held í þessu sambandi eigi peningana? Hún. Er það ekki? Hún er ekki Dorrit Musaev? Hún er náttúrulega að fara að erfa mjög mikið. Ég segi það, þannig að teknilega hún eftir bara hvað ég var að gefa þessu 7 ár max. Eitthvað aðeins. Þetta er skemmtilegt, það er gaman að sjá þetta. Bara hashtag bannað að dæma samt, sko. Já, það er alveg málið. Það er nú það sem við lifum fyrir við strákarnir. Belichick er kóngurinn, hann er byrjar að þjálfa í háskólaboltanum. Já, býtu, er hann ekki lengur með Patriots? Nei, hann er hættið þar. En hvað það er nú þá bara nýlega, eða ekki? Hann var hann alveg nokkur ár eftir Brady. Jú, Jared Mayo, það var núna bara fyrir þetta tímabil, þá Jared Mayo tekur þetta tímabil og var síðan látið fara. Og hann var áraðdölunus Belichick. Voru við búin að sína parið? Já, hann var komið upp á skjáinn. Já, það var áhugavert. Heyrðu, er þetta vítaspyrnan? Nei, þeir... Ég sá Aaron Rodgers verður ekki áfram hjá í Ameríku. Nei, Ameríku, hérna hjá New York. Er hann þá bara hætt það? Hann er nú orðin gamall, eða ekki? Jú. 42. Var hann alltaf Packers-maður, eða var hann eitthvað starra? Hann var í Packers, en síðan náttúrulega fer í Jets og crossbandslitnar í fyrsta leik og er fyrir 2 árum og síðan tekur hann árið núna, gæti ekki neitt. Yndislegt. Og ég held að sé nú ekki margir að sækjast eftir honum. Hvað er hann ekki bara nálgast tvært út, eða? Jú, hann er eitthvað yngri en Brady samt, hann er, hvað það sé, 38, 9 eða 40. Hvað haldið þið með Mr. Swift, Kelsey, er hann að hætta núna? Hvað er hann, 35 ára?
Já, hann held ég fættur 89. Já. Hvað Jason hætti 36 held ég, en hann var náttúrulega varnarmaður, sko. Og náttúrulega tölvöld meira álag á honum. Já. En já, 35. Veistu hvað, svolítið samanlega Taylor Swift, þetta nú huggulegu djöfull. Já, ert að grína, sást hann að rauðadreglinum fyrir Super Bowl? Já, nýja hárið gott og sjá þetta huggulegu maður. Já, með hárið hann ennþá huggulegri. Fáum hann með nýja hárið. Já. Vitið hver var Googlaði bara Red Carpet Super Bowl. Vitið hver var einsunni að deyta Taylor Swift? Því að Taylor Swift, Taylor Swift geti búið í daltúninu, finnst mér. Ég sé Taylor Swift og ég þarf ekki að horfa aftur. Ég get alveg snögt á sjónvarpinu og Það er ósammála. Já, sammála Queen ósammála. Tay-Tay. Já, ok. Hún var einsunni með Liam Ridgewell, miðverði í Birmingham. Í alvöru? Já, hann fór að spila í MLS og bara, ef þú skrifar Liam Ridgewell. Sjáðu, mann þannig. Býta, þetta er nú frá því í fyrra. Þetta er ekki hárið. Hann er með hárið þarna fyrstu myndinni. Liam Ridgewell, þessi hérna. Já, þetta er nú huggulegur maður. Hann fór að spila einhvers staðar í MLS. Svolítið gírafastemming. Já, svo er eitthvað myndan hann í jakkavitunum sem, hann er bara returns to Portland. Hann er bara reynilega mættur þarna. Wow. Þannig að... Hún er fyrir skeggjuðu kallana, sé ég. Nei, hann er ekki með neitt skegg. Það er lengst upp í hodinu hana. Hann er ekki taðskeglingur, við erum að segja það allavega. Þetta er ekkert spes skegg samt. Ég er svolítið taðskeglingur, sko. Það er brekka, sko. Vitið ekki hvað taðskeglingur er? Jú. Já. Mitt uppáhaldsorð. Team Blö, hver er sá besti? Er það nýtt lag hjá Blöðurinn? Já, hver er sá besti? Það er Jesús lagið hans þarna. Það er hann Guð. Þetta er original Blöð þegar hann var eitthvað 9 ára eða eitthvað í Philadelphia söfniðinu. Samt þetta með afa sínum. Það er aukaspilna hérna, stór hættilegu stað. Það vilja. Er það svoleiðis? Já. Er dropp næsta fös? Það er búið að vera að gera þetta lag. Er Ásgeir búinn að vera sveittur í stúdíóinu? Já. Við höfum auðvitað fjallað töluvert málefni Gylfa Sigurðssonar hér í dag. Tengdasonur Íslands er komin inn á hjá Sheffield United. Það er skemmtilegt. Rob Holding er komin inn á. Sko, eitt af því sem að mega víkingarnir ekki semja við Gylfa bara eftir mánuð eða 2 eða. Það er ekki, hvað er núna? Februar, mars, apríl, mæ. Allavega, þeir geta bara sagt bara tryggt sig hann fyrir næsta tímabil. Þannig að það er annarkvæmt að sjatla þetta núna þetta tímabil með einhver smá greiðslu. Ég trú ekki öðru en að við finnum lausnir á þessu öllu saman. En hvað finnst þér þýða þegar það er talað um að leikmaður sé með svona munnlegt samkomulag að mega fara og síðan einhvern veginn er komið bara, þetta er vantilega gert þegar Börkur var og þetta er komið ný stjórn og nú er Arnór Smáramættur og hvað þýðir munnlegt samkomulag? Heiðursmannasamkomulag. Já, það er ekki munnlegt samkomulag. Jú, það er í grunninn. Sko, það er enginn sem taka heiðursmannasamkomulag jafn alvarlega og Valur. Við munum eftir því það eru að tala um að láta aldrei kappi bera fegurinn og ofurliði og við munum eftir Bo Henriksen málunu þegar hann kom inn á eða var þarna hjá Frömmurunum og skoraði hjá Valsmönnum og þeir eru brjálaðir því það var heiðursmannasamkomulag. Já, mætti koma inn á. Þannig að ef þeir eru með orða sína þá verður þetta nú ekkert mál og ég ger ráð fyrir þessu verður nú gengið frá þessu bara í næstu viku. Nú 1-0 þör. Hvað fömblaði Bralli Margar Berry sem Madeira? Hvað er fólk að segja? Þetta eru 3-4. En ég meina það er allir með öllum. Það var rétt. Hashtag bannað að dæma. En Kili, svona mitt, sko, hvernig þetta sé fyrir nýjan formann Vals að missa Gylfa? Fyrir Arnór Smára, nýjan yfirmann að missa Gylfa? Ég held sé þreytandi. Þetta er eina sem þeir mega ekki gera. Já, en samt, þú veist, þar Valur ekki bara kúvelda starfinu, kúvenda og bara einhvern veginn, bara byrja upp á nýtt. Já, en þá er bara, því miður, þessu margir frábæri leikmenn, Aron, Gylfi, Hólmar, það er ekkert að losa þessi gæja til að bara vera mögulega góður til 4 ár, sko. Já, en þeir sömdu við þessi gæja, þessi gömlu gæja alltaf aftur. Það er hár rétt og það var náttúrulega annar maður. Já. Herðu, HK er búin að jafna. HK er búin að jafna. 1-1. Í boganum. Og einum færri. Þetta er hægt, þú sért ekki með alla heimsins peninga, þá er þetta hægt. Breki Þið áttu fínt handbært fyrir, var það ekki? Jú, nóga peninga. Sá anstæðingi Jóa Mára. Við erum ekki að henda þeim út í... Við erum ekki að henda þeim út í eitthvað bull. Þetta er vandaður rekstur. Ég get alveg tekið nokkuð bull síðust ár. Já, það er ekkert leiðilegur en þeirra félög spenna bóa nú mikið. Það er ég.
Heyrum aðeins Jóni Svan. Sælir. Herðu, það verið að tala fyrir norðan að þetta verið eitthvað ótrúlega markið HK. Segðu okkur frá því. Já, ég hætti þetta Karl Ágúst. Einn af úrlingunum, bara, það er greinilega útivistarleyfi. Það má vera lengur úti hér, þú veist það. Já, þannig að... Það gerði vel. Eru HK-guttarnir að bara spila vel á móti þessu rándýra Þórsliði? Já. Þeir eru að gera þetta ágætlega, en þetta er gæðalítið, það er hundlegilegt. Við slum ekki þetta Óðinn. En svo... Ég er bara kröfur. Þetta rándýra Þórslið, hvað sérðu fyrir þeirra að þið geri? Í sumar? Já. Ég er að horfa í stigamett. Beint upp? Já, ég sé ekki hvað liða á stopp okkur. Beint upp. Já, takk fyrir þetta. Það er svo. Já, það er nú einhver vonbrigðin ef þetta lið myndi ekki fara beint upp. Beint upp? Síðan svona fljótt að litið Þórsarni verið með yngra lið, sko. Já, það er samt svona, mennindin í stóru hlutverkunum, þeir eru HK meini þessu ungu. Já, gaman að sjá Karl Ágúst sem búin að vera mikið meiddur og þetta 2007, hann sé að skora. Já, með útvistarleyfi. Þarna, Marseille var að Greenwood. Var að tveggja barna faðirinn. Já, ekki Greenwood. En í Aston Villa er ekkert að frétta. Nei, voðalega lítið, sko. Þetta er ekki frölíkt. Hvað kalla gárungarnir Aston Villa? Ekki Guðmund. Nei. Aston Vanilla. Aston Vanilla. Brja! Shakalaka, boom, boom, bara bing, bara boom. Komið, sæl og blessuð. Já. Og sjá. Það er að hrynja inn mörkin. Nema hjá Aston Villa. Nema hjá Aston Villa. Aston Vanilla. Við erum komin í lokin í þýska boltanum svo nálgust það. Þeir eru að þetta í lokin. Hvað er kick-off hjá Bayern München 5 á slæginu eða? Nei, það er 5:30. Það er 5:30. Hvernig stendur Ósasuna Real? Er það bara 0 þar? Það er 1-0 fyrir Real. Nei, ég meina það, Þeir náttúrulega Real eru það bara að pakka í vörn eða eitthvað, 10 manna Real. Þetta er... Sjáum þetta snakki hérna. Snakkið góða. Það var að opna sko hérna meginn við mækinn til að fá mannur crisp. Hann er opinn, þannig ég ætla ekki að opna hann. Já, það er svoleiðis. Já, hvernig stendur Ír Valur? Valsmenn er að pakka saman Íringunum. Ég er professional. 12-23. Við hefum ekki séð þetta lengi. Íslenskur handbolti. Já, þetta er hérna... Við settum á að Bertinat myndi skora yfir hérna 5,5 mörg. Býtu, er Valur að vinna 23-12? Já, við vorum nefnilega með... Já, við vorum með Akka, hann er 0-1. Móti Ír, það eru bara einhverjum 17 ára strákar Ír, sko. Já, og Bertinat er með 2... Hann er með 2 mörg. Já, þetta er alltaf þetta ákvæða mínútur þetta. 4 viðbót frá honum. Er komin hálfleikur eða? Erum við í seinni? Nei, 25 mínútur búnar. Hvað er þessi góður sonur á Bjarnar Fríðs? Hann er mjög góður. Wow! Aston Villa 1-1! Marcus Rashford! Er það Rashford eða er það Watkins? Það er Olli maður. Það er seðullin hjá brallanum að líta Auka! Stáðu þetta auka, maður! Já. Wow. Olli Watkins að jafna fyrir Aston Villa. Gerði þetta frábærlega, stýrði þarna skotið sem fór í slána í markið. Yfirleitt setja menn þetta framhjá, en hann bara setta einan fótur í markið. Frábærlega gert hjá Olli Watkins, sá ekki alveg hver átti aukaspyrnuna. Rassi. Já, skrift. Herðu, ég er 3 hotspinnum á 23 mínútum frá því að vinna góðan seðil. Já, Rashford setur hann í þverslána og Olli þurrkar þetta upp. Þetta er ekki assist. Hvað segir fantasíð? Ekki venjulega assist. Ekki raunheimum. En viljum við ekki halda þessum leik hérna og fara frekar í City hérna? Það er ekkert að gerast í City. Þetta er langbæsti leikurinn. Já, nú erum við að fylgjast með okkar mönnum í Aston Vanilla. Já, City kom í hábítöluna. Það er Hjöppin, en er að senda á mig alla þessa brandara. Ég þarf að vinna með þetta svona næstu 15 árin. Og það enginn hefur verið að vinna með þetta. Það þarf eitthvað að fara að rífa þetta í gang aftur. Já, Samano er að minna menn á að drullast til að subscribe.
þá færðu blöðbróskall og allt það. Já. Fór fram í okkur on. Kalli Bassi skoraði. Fóru vinnu það? Byttu. Bassi setta. 2-1. 2-1. Mistum að því. Við vorum í einhver rosa chatti hérna, ég vildi ekki vera tröflokkur. Herri, hvað, við verðum að vera á tánum hérna, sko, þetta hérna... Já, hann komin í snakkið bara KK, sko, og þetta allt í tómu rugli, sko. Á hvað myndu? Á ég að spóla? What is this? Amateur hour? Hvað Borðar ekki snakk í podcasti? Á hvað myndur þetta? 62. Við erum á YouTube. Frábær punktur. Við vorum að býða þess, þetta er bara appur, þannig að þetta virkar nú á bleiki. Já, hei. Vertu duglegur, strákur? Hver er duglegur, strákur? Er það nefnilegin? Já. 60 önnur. Nei, þetta er ekki tækt. Þetta er ekki besta sjónvarpinn við vitum, sko. Naflinn með einhverja fjastýringu og allir sitja á endinni, sko. Nei, þetta er hérna... Málið ég var bara ekki ítt á stopp og... Ítla að fara með góða önd þarna að mínu mati. Já, við sjáum þetta mark setna. Þið vitum náttúrulega hvað ég kalla önd. Man Hjörvar eftir Einari Geir sem vann þjóðatíðarleik brennsluna 2019. Já. Þorsteinsson eða? Ég maður eftir honum. Hvað er að frétta þeim góða dreng? Hann hlýtur að supersubscriba, sá maður. Já, hann er þá í gámi í Vestmannaeyjum, eða? Nei, hann er komin úr gámnum. Ég held að þessi Tengdason Rambo, þetta er saman ekki á Jérðunum. Já, hinn hugguleik. Hvenær var hann að losna út úr gámnum? 22, 23, eitthvað svo liðins? Hann var eitthvað vísi í gær, eitthvað lögfræðingardæmi eða... Það er svo leiðis? Vísindafræðingur, eitthvað rosa, hann var jakkafutum og okkur. Var, spurning. Já, lögfræðingur. Netkapallinn í gáminn þá eða hvað? Já. Hvað segir Brelli, hvað kallar önd? Brja! Hvernig fannst þér þessi? Já, þessi var góður. Já, þakka þér. Já, held ég. Hvað er komið stuðull á Villa? Förum bara harðir á Villa bara. Þeir skora alltaf annað, maður. Þeir eru að fara smett. Rashford er að setja þetta á 90 og annari. Það er staðfest, skjálfest og þinglist, held ég. Sjá. Ég er að hólkast upp við seðilinn minn, sko. Þetta er alltaf að detta hérna hjá litla Brelli sín. Nei, heyrðu, ég var með 10 eða fleiri hotspinnur í Vesthamleiknum. Hvað var hérna 10 af fleiri hotspillur? Já, ég var fullgraður þar í viðurkenna. Þetta var í morgun, maður. Rungrisið var að gefa. Já, lítið við því að bæta. Er það jafn? Heyrðu, það eru komnar 7 samt, við vantar bara 3. Hér er einhver að reyna að dreifa falsfréttum. Hvað er gerst? Já. Southampton að vinka munin. Er það þá 2-1 þar eða? Eða 3-1? 2-1. Þetta er hættulegt fyrir mig, ég er með að Bournemouth. Mistu á markinu? Voru það hægir? Já. Við vorum ekki það hægir. Naflinn er að missa allt credibility. Kamaldín, sett hann. Þið fáum hérna. Sett aftur á hinleiki. Við hendum aftur í Aston Villa. Já, verðum við ekki að henda í meiri stemningsbetta á Aston Villa? Já. Hvað er streyturinn komið í? Eitthvað late goal eða eitthvað stemmingur. Hvað erum við að tala um? Shit! Nei! 1-1 Real Madrid. Jafna á móti 10 leikmannum Real Madrid. Er ekki þá... Förum við ekki samt á Real Madrid? Jú. Real Madrid 10 skiptir ekki öllu máli, sko. Förum við ekki á Real Madrid? Já. Hvað er stuðullin á Real? Tökum Madrid og Villa saman. Já, í sæli. Já. Boom. Comeback-seðlin. 1.75 og hvað er Real? Það lokaði okkur átt núna. Það er verið að vara þetta í spað eitthvað. Það er því nú gaman ef að Varsjón myndi skipta sér að þessu. Hvernig getur sóknarmann samt ekki varnarmann náð einhverju snertingu á reboundið hjá Oli Watkins? Já. Já, hver er þetta? Þorsteinn F. Atvinnumaður í Counter-Strike. Hentu nú neldu nokkrum blöðurum. Hendi nokkra blöðara. Búm, blöð. Þessi var sexy. Þetta var hugulegt. Þetta var hugulegt, ég veit það. Ég veit það. Þetta var Star Wars lína hérna. Ég elska þig. Ég veit það.
Sumleiðis 3.25 á Real Madrid 3.25 á Real Madrid Það er hrikalega gott. Það er 3.25 á Real Madrid Allir á Real Geturðu deilt þessum seðli í chatið? Tekki inn á Sparna. Deila þessu seðli bara í chatið. Kíkja á Sparnaðin eitthvað hvað er mikið. Já. Ekki fara oft djúpt samt. Menn að tala að lagið ykkar hafi verið Anthem of a Generation hjá þér og Kristján Einar. Já, formúlubíl segir rúm. Bara bing, bara búm. Formúlubíl segir rúm. Það er alvöru slagari, sko. Það er Nennið ykkur ennþá að horfa á Drive to Survive? Þetta er ennþá gott fyrir nýleðana, sko. Þannig, Drive to Survive, heitt eða kallt? Hvað þjóðst ekki þetta? Já, hún finnst það heitt. Já, ok. En, ég ætla að vera búið. Já, þú veist, eins fyrir mig, þetta gerir ekkert fyrir mig, sko. En ef þú ert að koma þér ennþá inn í þetta, er þetta good shit, sko. Okay. Þannig ég mæla alveg með, þú veist, ef að fólk byrjaði að horfa í fyrra eða eitthvað, horfið á Drive to Survive, og það er spennandi, það er bara dramatisering á sportinu. En það er mér svo magnað að bara allar aðrar íþróttir sem að þurft að rífa sig í gang byggu til Drive to Survive-seríu. Já, ég sá hérna baseballið með þetta hérna núna. Já, það er bara allir með þetta. Nú getur þú fylgst með þessu frábæra tímabili Boston Red Sox sem kemur heldur út í mars. Já. Og það eru margir sem ég veit á Íslandi sem bíða spenntir til að sjá svona behind the scenes hjá Boston Red Sox. Þetta eftir að fljúa út eins og heita lumbur á Netflix. Eða hvar sem myndir. Já, þetta er á Netflix. Þetta er hérna á Netflix. Shakalaka Boom Boom. Já. Shakalaka Boom Boom. Það er náttúrulega nýji slagarinn hjá brallanum, sko. Shakalaka Boom Boom. Shakalaka Boom Boom, bara bing bara boom. Hvaða tónlist ertu í? Ríðan veit hvað hann syngur. Sjæn Brætleika Dæmin, sinni Brætme. Ertu í R&B? Magnaði Mörður og Madeira. Sigurður Hallsson. Er það eini sanni, eða? Sigurður Bjartur Hallsson. Það hlýtur að vera. Já, það er, nei, ég hlusta nú allan djöðulinn, sko. Hvað brallinn? Hvaða tónliststefna er það? Næstu því mark hjá Aston Villa. Ég er mjög mikið bara... Come on, alltaf er að vitlisum að Preston Park, 1-1, Tranmere, ég held að þessi sigurmark í loftinu. Byrju, það er Tranmere á móti. Það er 1-1, ég heyri ekki í höfið þér. Það er alveg stemningin og það er sigurmark í loftinu. Come on, Tranmere! Takk fyrir þetta, Sigurður. Takk hérlega. Sigurður hann er í mökkinu. Þetta var Chris Kamara stemming hann, sko. Það er mark Tranmere voru að jafna. Ég skal segja. Á móti MK Dons. Wow, það er ekki MK Dons mest hataða lið í heims knattspyrnu bara? Af því að var búið til úr Wimbledon. Já. Er það ekkert, er fólk ekkert að stressa sig á því? Nei, Wimbledon aftur voru til. Já, ég veit það, þú veist, þannig, já, er það þess vegna sem það er ekki svo hata? The fans byggu bara til Wimbledon, rifu sig upp allan listan, bara bing, bara búm. Nei, ég held að... Ekkert heita á MK. Það eru Sigurður Hallsson og Andy Blöður alveg bara Samano minnir á það, hann er líka super subscriber og hendur í fjórfaldan blöð. Það er alveg stríð í gangi á netheimum. Það eru senur. Siggi Hall take a bow, son. Sigga Bow Wow. Hvað er þetta Lil Bow Wow? Góð pæling. Já, frændi Snoop Dogg. Frændi Snoop Dogg? Já, þeir voru þarna saman í basketball-læginu. Nei, What's My Name, fyrir ekki. What's My Name. Wow. Að læginu hjá Bow Wow. Herru, munið eftir lægi í gamla dag. Þarna, Ía, Gordi B, franslag á skrifa, blasta þessu 1 year old French baby song. Þetta er, núna er Hjörvar komin djúft í djöfla síðan. Það var gaman þegar Hjöppi voru að tala um Lil Bow Wow. Það er minn maður. Bow Wow þessi gaman. Jordi. Ég held að hann sé bara svona svipugaman og ég er blæðins eldri. Það er 87 ára. Þetta er Jordi sem bjóð til lagi gamla. Jordi. Ég held að hann var bara svipugaman og ég. Bow Wow, yippee-yo, Talandi alveg slagara. Já, það er slagari. Það er hugja, sko. Já, basketball-lagi líka geðið. Við þurfum að fá þennan mann bara í allsvartíð. Þetta er hérna, já. Hækkaði síðan. Þetta var eins og vinsasta lagið. Diallo frá tíma. Fabrizio.
Jesus Christ. Hversu mikið brekka það, Hjörvar, þegar þú talar þín uppáhaldslög og það kemur Vaffa S-tape á YouTube? Nei. Ringja í Óðinsson 2-1, býtu 2-1 eða það fyrir Þóri að Háka og Tómas Erni voru að segja fyrir hverjum með staðan 2-1. Ökling. Amat. Jöfn. Heyrðu, má bjóða ykkur eitthvað? Nei, ég góður. Ég væri til eitt kaffe og nennir því. Ég vil ekki sann að gera það, tekur tíma. Kaffi? Hvað er fíblakongur þetta? Er ekki laugardagur? Við tökum, ég er föstaskall. Ég er föstaskall, Brali. Við tökum föstabráðum saman. Tómas Ernir, hverju skoru 2-1? 2-1 Þór segir Óðinsson, þá þurfum við ekki meira. Við þurfum ekki meira frá Akureyri. Það er svakalegt að missa. Hægt að ringja. 2-2! Aftur svara. Þeir svara strax. Þetta lið gefst aldrei upp. Hákamental. Það er Háká 2-2. Já, 2-2 núna segir Tómas Ernir. Heyri ég. Hvað er í gangi? Einum færri, gleymum því ekki. Halló? Já, Óðinn, það er oft talað að þessi stóru skemmtikraftur er ekki til í að mæta til Akureyrar en Hákáingar með sitt unga lið, þeir eru skemmt að bæjarbúum heldur betur. Faraðins yfir það með okkur. Já, hér er hlegið og hér er gaman, skal ég segja. 2-2. 2-1. Ha? Tómas. Já, við erum 2-1 yfir. Ha? Fake news. Er það að ljúga eitthvað? Það er verið að ljúga mér hérna. Tómas Ernir segir 2-2. Ætli þetta hefur eitthvað sem verið tekið af? Ætli dómararnir hefur? Þá ætlum við ekki að heyri í þér. Já, við vorum að komast yfir Ingimar Arnar Kristjánsson skoraði 2-1. Kristjánsson kongur. Takk hérna fyrir það sem þú verið að gera. Takk, bæ. Já, glæsett marki á Bournemouth. Hvað segirðu? 4-0. Burton er hérna. Yes, var það Jón Daði? Já. Hver er þetta? Fóten eða? Fóten. Haha. Nei, þetta er... Magdi? Nei. Já, þetta var Magdi. Já, Magdi. Hann er öflugur strákur. Já. Hann á keir og hennan gæja bara allt er búið. Sjá Guardiola líka rífur í hann. Já, hann var sniður hérna, maður verið að double-checka allt, en ég meina þú sást líka 2-2. Já, minnstjórnin sá það líka. Það hefur dottið inn ekstra á eðmáli síðan mörgla. Já, við vorum búin að sjá markið og allt. Við erum búin að sjá markið og allt. Við erum með allt á hreinu. Já. Heyri, býtu, Diallo er meiddur. Já. Hver er þá breytin hjá Manchester United fram á við? Hún er ekki neinn. Garnacho. Já, Garnacho, en þú veist, hver er hinum vangnum? Hann hefur náttúrulega svolítið verið að spila með svona á væng 2 undir einhvern veginn. Hann geti farið í Garnacho og bara... Up front, þetta er bara Højlund, Sirkse, Garnacho, ég þarf að kalla Antoni tilbaka. Já, við þurfum að... En að gefa ungarstráðunum séns. Sido og B. Já, ég er til í það. Já. Why not? Heyrðu! Heyrðu, er þið búin að sjá mörkinni á John Duran í Saudi? Ég er ekki búin að sjá þessu, það var bara þessi 2. Góð leikur sem að Bondari fór á og félagar. Mjög góða leikur. Svo er Europa, er þið bara að segja Europa? Þeir eru á skriði, sko. Þeir eru á skriði akkurat þessa mundir. Jói bara assist, dælaði minn, sko. Ég sá gaurinn sem hann gaf assist á, var eitthvað að posta. Ómar. Er þið kongur í Arabíulöndunum? Ég ætla að senda hann að muna að þakka Jóhanni fyrir stóðsendingarnar, en ég var búið með mitt Instagram komment. Já, er kvótin 1 á mánuði? 1 á mánuði. Það er strangheðalegt, ég virði það. 4-0 fyrir City, já, við vitum alltaf það. Var þetta ekki örgla Magdi? Hver settur þetta? Þetta var hann. Kliftan hann. Það verið að brjóta hjartaði litla brelli sín. Hvað er streitvin á... Erum við búin að taka streitvin Villa? Hvaða hápress og æfing var hefur United? Koppi líka meiddur í nokkrar. Heyrðu, ég er einni hotspinnu frá helvíti mörgum evrum. Bara svona til að láta ykkur vita, strákar. Ég veit að þið voru næstu farnir að spyrja mig. Já, það gleður mig. Hvað er þetta margir eurur? Hvað er áttalum? Herðu, ég held að þetta muni kofera svona fyrstu drikkina í kvöld, sko. Þetta eru sennilega einhverja 200 og eitthvað, sko. Já, það er flaska, jafnvel. Nei, flaska í dag. Nei, við skulum halda hestunum okkar. Kákáband, þetta er ekki 80s lengur, sko. Já, flaskan bara í gamla dag var 25 kall. Nú er þetta vist komið í 100 kall. Kelinn í tómurugli, sko. Nafli veit það betur. Já, það er flösku kall. Já, það er bara þannig og hún er 100 kallinn. Já, gamli góð 100 ká. Það er lítið klink fyrir naflan. Bjórin á 1,8 eurur og Madeira var fínt. Ég veit ekki eins og hvað ég á að finna þessa framlíkjandi leikmenn til þess að geta... Nei, ég er myndið að reyna að skoða þetta eitthvað. Þetta verður Sirkse og Garnacho fyrir aftan. Nei, það verður ekki bara Sirkse og Bruno fyrir aftan. Já, ég var myndið að hugsa, er ekki Bruno bara fyrir aftan? Þú getur verður á ekkert hraða.
Er það bara Dorgu eða? Það er ekki hraði í þeim. kemur á, það er hraði, sko. Já, ég er að tala hraði í hinum sem svona framóðið, Ég fáið Dalotinu auðvitað flegi ferð þarna. Þú hefur nú fengið að smakka á því. Já, Dalotinu er svolítið ekki mikið að kveiki mér á flegi ferð, sko. Já, þú fekkst nú aðeins að smakka á því. En ég held að Dorgu geti hlaut með hann. Já, ég fæ að smakka á toppnum líka núna. Það er sem ég smakka á það. Ekki klikkbeita þetta gott fólk. Skulum fram að varlega í þetta. KK-inn búin að vera í mikilli brekku hérna. Þurfum ekkert að gera hana brattari. Saman og á 0 á einhverja flösku. Ég vil túbor. Það hendur svo í margfaldan blöð. Þetta er okkar maður. Blö. 3-1 fyrir Þór. Já, þetta er game over. Þetta var vel spottað hjá þér. Já, það er líka hægt að fá bara túborgin á flöskuborðið. Ég segi að það er reyndar að vella sér upp í túborg. Og af lofts fyrir HK í bóðanum. Það er að vera herra til lofts. Ég kann að menta að það er réttingavestið Jóabjór hérna líka, sko. Það er rosalegt. Bara nettast sem ég séð. Já, það er bara sjátátt á réttingavestið Jóa. Þetta eru toppkettir í alla staði. Heldur betur toppmenn þar á ferðinni. Er þetta ekki Jói Berg? Magnús móði mín með annars að vinna þar. Jói Berg á þetta, ekki? Nei, það stór ei veg. Þetta er Siglufjörðun að representa, sko. En svo sem góð saga þarf ekki að líða fyrir sannleikan. Það er að segja á Siglu. Þarna kemur þetta. Rodgersin. En ég get staðfest að allir starfsmenn réttingavestið Jóa hlusta á dokkinn öllum stundum. Hann er Rassi. Það er mínir menn. Rassi með rundalega sendingu. Aftur inn. Þú veit að Rassi er komið vel inn í þetta, maður. Þetta er rosalegt. Legend er í númer 9. Ég er að fá spurningu hérna frá Guðni Hafsteinsinni. Er Hafliðason Larry Bird maður? Já, ég var það. Já, ég var mjög harður hérna Larry Bird og Kevin McHale. Já. Ég var náttúrulega póstómaður á móti Lakers, en Bristol Rovers komin yfir á móti Burton, sko. Ég var að hérna move my talent to the Lakers. Já, þú fórst til LA eftir treytið. Já, ég nefndi þessu Boston-dæmi ekki lengur. Nei. Fór yfir til Dallas. Verða Lakers ekki rosalegir? Og svo núna er ég mættu til the Lakers. LA. Það er því nú eitthvað ef að gömlu brínum myndi nú mætast í úrslitunum. Lakers Boston. Já. Húi. Heldur betur. Vantar Lakers ekki stóra mann, eða? Jú. Dominant big man. Já. Er það ennþá? Chris Acox. Já. Hann er ekki stór. Hann er... Æja. Ok. Æja. Holland út af meiddur. Stutt í Liverpool á menn að feika meðsli. Þekkt stef. Þekkt stef segir Kjellin. Mbappi að drulla eitt á móti markmanni fæði sent. Það er svoleiðis? Já. Tjúfs. Er hann ekki búinn að gera svolítið mikið að því bara drulla svolítið þarna? Já, samt eftir að vini datta út, þá var hann hörku öflugur. Já, hann er ekki bara þessi bærúmar það ekki báða, sko. Kannski eitt þetta varandi skráningu í leikmannum, þessu Tito Obi Martin sem er uppbúist leikmaður svona minn sem verður 7 ára núna á daginn. Hann er reyndar aldrei síðan spila en hann er bara rákað þessi uppbúist leikmaður sin. Gott nafn. Er hann löglegur? Er ekki eitthvað... Það segja að því að rúlingur, þá er það ekki bara automatika. Svona fútbolmanager einsla mínu, þá minni mig að maður gæti náði ykkur úlinga. Ég þarf að fara að spila aftur fútbolmanager. Svo margt svona lítið dót sem að maður einhvern veginn... Ég held að þeir séu eitthvað undir 18 ára og þá getur þú pikkað í þá, sko. Já. Já, við erum náttúrulega... Ég er ekkert vissum að Vanieri hafi verið skráður fyrir mót, sko. Nei, mitt. Háka búin að brotna alveg, hemmi komið raut. Já, það er nú greinilega alveg ljóst að þriðja liðið hefur verið í aðalhlutverki í bóðanum. Já, ég held að það séu margir sem eru að horfa hérna og ágæta og setja benda á þetta og svona vakti óhug margra myndband sem Kjartan Atli Kjartansson og félag hans í stúkunni sýndu á síðustu leiktíð þar sem var að sýna að HK fá ekki vítaspyrnur. Ég veit að það myndband vakti óhug hjá mörgum knattspyrna á hómunum. Já, og einhvern veginn leiðilegt að... Þetta halda fram? Já. En vonandi sjá menn að sér. Já, við vonandi að menn takit út í æfingarleikum frekar en þegar þetta fyrir að skipta máli að því það er út að mikið undir. Tito Obi Martin vill bara vera kallaður Tito Obi. Þá er það bara klárt. Tito Obi? Taldi fútbolmanager. Það var cancel í nýjasta leiknum. Svona það. Þetta er cancel, það stendur þarna. Já, ég veit það. Þú varst að láta eins og þetta væri þín. Þú varst að láta þetta væri svo þetta væri shit ball knowledge. Ég þekki nokkur svona gauðra sem er nýbúin að fara að opta Joe og lampa svo
En ég var, þú veist að þetta var í öllum fréttum, sko. Hvað heldur þessi að bara vera að skúpa þessu? Ekki, sorry. Ok, þetta var frá, hvað heitir hann? Sorry, þetta er super Samano. Já, super subscribe. Það eru hotninir og dottinir á bralla. Já, er það ekki? Ég held að ég sé komið með 200 og ég er á leiðin á barinn. Hvert er brallinn? Danska kallið hann. Kobe, Laker Nation. Laker Nation. Er við Lakersmenn fannir að kalla þetta Laker Nation. Já, þá þaknar Celtics maðurinn. Já. Þetta eru senur. Þetta er ekki merkilegt hjá King Kobe, en það er eins og það er. En hvað eru tæknimennir að setja seðilinn hjá Brallan upp? Alltaf verða brjálaði bóðan. Það er gaman að sé Þór heldur áfram að vera Þór. Allt brjálaði bóðan. Það er ekki nýtt. Já, einmitt. Þetta er secondary seðil. Skelvileg. Þetta sé ekki höskulds ekki eini maðurinn þjálfarinn á Íslandi sem geti tekið saman og hristan til. Villa byggðum víti. Þetta er meintilega Varsján að skoða þetta. Heyrðu, þessa var sexy. Ég vissi að Þór í bóðunum er ekkert grín. Ég vissi alveg að HK var að fara að tapa þessum leik. Það var eina sem ég vissi þegar ég vaknaði morgun yfir kaffibóllarum. Það var eina sem var örugt í þessu blessaða lífi. West Ham, eru þeir búðingar bara tap? Já, þeir eru búðingar. Hvað er þetta? 2-0 bara og búið bless? Sko, hversu lélegir eru Chelsea? Því ég held að West Ham væri svona, því ég sá það spila með Chelsea og fannst þeir lítið ákveðt lúti og sagði, herru, þeir eru að fara að vinna í dag. Dæmdi það út frá þessum Chelsea-leik. Þá kemur í ljós að það er Chelsea sem get ekki neitt. Já. Pældi því, Chelsea eru það lélegir að ég held að þeir séu bara einhverjum 9 sætum frá Manchester United sem er ekki í, sem er helvíti lélegt í ensku deildinni núna. Bara allir, seðlinn er dottinn. Thank you. Þetta er að fara beinustu leið í kassan á börum landsins í kvöld. Það er bara svoleiðis. Þannig að barþjónar, þið getið fara að hólkast vel upp því að bjösvíni er á leiðinni. Þetta er 50k. Já. Þetta er mögulega hálf flaska. Getið beðið um hálf. Flestir spilakassar per capita eru hérna í Hamraborginni. Við erum bæði með vídeómarkaðinn og svo beint á móti ef þeir eru kaldir þar. Þá bara færðu beint yfir Katalínu. Já, fyrir neðra hæðin á Katalínu. Heyrðu, ég fer ekki fett, sko. Hamraborgin er að fara að gefa eitthvað. Já, það er bara neðra hæðin á Katalínu. Niður með hettun á þeir og... Það er ekki flókið mál. Ég held að svampurinn verði löðrandi létturinn í Hamraborginni í kvöld. Það er gullpotturinn. Þið heyrðu það fyrst hér, gott fólk. Bara eitthvað annan leikan þennan, þessi leikur er búinn. Manchester City er búinn að vinna Newcastle 4-0. Rassi. Heyrðu, Rassi. Er hann öflugur, maður? Þetta er rassist. Sáu hann, Já, hann náði þarna í hotspinnu. Marcus Rashford að vinna hotspinnu fyrir lið Villa. Ég vissi að það myndi kveikna á honum annars, sko. Sjá líka bara holningur á manninu. Þetta er ekki enda hvar sem er. Þetta var leiðin í. Hvað segir þau? Stoke að klára Swansea 3-1. Glæsja, það er mjög mikilvægt. Disassi og þeir leita bara frá markinu, leikmenn Aston Villa. Þeir hafa ekki áhuga á þessu marki. Hvað, 30 sek? Kemur hérna einn svingandi inn. Munaði litla naflið myndi hella niður. Það var búinn, það er ekki ágjörð þessu. Það er ekki ágjörð þessu. Heyrðu! Ok, ég held að vera einn og það. Menn er að biðja að Damsgaard fari til Tyrklands og það strax þeir að vísa í Þetta er rosalegt, það er búin að púla þetta lengi líka. Það er samt Danir gera margt svona. Já. Hrafnkell Freyr segir, blessaða nafni. Mögulega besta komment dagsins. Við erum ekki margir. Blessaða nafni. Og hvort myndi Hjörvar vilja spila Under the Lights í bóganum eða á Gúdísson? Sko ég hef bara einu sem spilaði í bóðanum, alveg ótrúlegt eins og magnaði það er. Þá bara tók ég mína 3 punta á móti Þórssonum og labba út. Þetta er ekki flókið starffræði? Nei, það var þægilegt. Þannig að ég tæki alltaf einhvern easy win á móti Þór. En það er eins og það er. Hversu líklegt er að Pogba hafi grafið hýjenu á Old Trafford? Það er albilað að sé Kristoffer Bergman, þetta er gott. Það er Epic með stuðal á því að ég var að fara að grafa upp dót þarna? Þeir ekki að fara að grafa upp en ógeðslega völl þarna og fara að byggja nýjan? Það er eins og maður.
Passaði. Nú Aston Villa, það ein heilög María hér á leiðin inn í bóksið. Og Disasi. Disasi að þetta búið. Og, já. Hræðilegt. Og Rashford bettið datt ekki. Nei. Það var nálægt. Er ég eini sem ég er að fara glaður á pöppin í kvöld? Já, það svolítið staðan. Það staðfist, galfist og þinglýst. Verður hægt að merkja dokkbúningin Skillmaster, ég sýnir þetta allt þegar þetta kemur út. Það er rísa tilkynning framundan, þá ég ekki meina rísa tilkynning. Þetta er rísa tilkynning. Ertu ekki bara að merkja hvað? Gunni Birgis 69? Gunni Birgis 69, hætti að gera lítið Gunnar Birgis. Nei, hann elskar 69. Þú sagði 69. Sagði mér það í gær. Það har aldrei sett mér það. Hann sagði mér það í gær. Hann sagði. Þú ert augljóslega fæstuð það kall. Það er bara sennilegt. Menn talandi að játa ást sína á 69 við þig og ég veit ekki hvað. Hugsa sko hvað kýlir þær og þú ert ekki eins og að setja brennivín í hann. Það heldur bara... Það er þetta rétt. Herri, Grindavík vann Vestra 4-3. Tvær þrennur í þessu leik. Það verið Túfugits fyrir Vestra og svo var það sjálfsög Breki Þór Hermannsson sem gerir þrennu. Hvað býtir Breki Þór Hermannsson? Hvað ár gerir hann? Þetta er Skagamaður. Hann er eitthvað sko, 2003. 21 sem verður 22 ára gamall. Já, þetta... Gunnar Jónas kom inn á. Það var að tala um að hann verið farin frá Vestra. Áhugavert. Þannig að vera bara tekið hópina eins. Þannig að við vantilega með félagsskita með þá. Já, sama hann og með heldur betur Skillmasterinn ætlar að merkja þetta 45-47. Vá. Það er rosalegt. Herri, ég held að ég sé búin að sjá hverju 48. Það er J.D. Vance. Já. Hann búið til Þýskalands í gær og hann bara jarðaði einhverja... Hann er að fara bara að verða 48. Það ekki bara svona... Já, hann bendir sér allt til þess að við séum að fara að fá 48 þaðan. Er eitthvað góð kvöldleikur í kvöldi, Veitu, hvað er setni leikurinn í Premier League? Það er ekki gott. Það er Crystal Palace Everton. Já, ekki spes. Já, getur við farið í kassan og nóttum fyrst það. Peinistulega í kassan, búm, 200 eurur. Við rennum aðeins yfir, sko, það er datt allt hjá mér nema þessi eini leikur. Wolfsson fór á sjálfsögðu eins og ég vissi að það myndi gera. Hvað var þetta með meira sem að datta alveg 100% hjá mér? Þór að datta sjálfsögðu hjá mér. Vestam, það er ekki að treysta á þessa búðinga. Nei. Þessi seðil datta ekki á mér, sko, en ég náði að bæta upp fyrir tapið við þennan seðil og rúmlega það með hinnum, sko. Það er alltaf vondið að ekki að treysta á þessa búðinga. En svo náttúrulega er ég að fara að hala inn á X-inu sem ég setti á Leverkusen gegn München Leikurinn er ennþá í gangi hjá Vestam. Má ég setja Vestam? Já. Í guðan almansbænum ekki gera það. Ætlar að fara að brjóta hjartaðin Leverkusen bæinn er eftir, það er stórleikur heldur betur saman því, það er búið. Dums Frank. Já, hann fór bara 1-0, það voru 2 dæmd af, já, alveg rétt. Já, það voru 2 mörg. Graham Potter, hann er mættur aftur svona náttúrulegt eðli sitt. Býtti á Graham Potter, hann tekur alltaf við mínum klúbum, sko. Ég er mikill Chelsea og West Ham. Hversu stóran sigur vinnur Everton og Palace á eftir? Já, er þetta ekki alltaf 5-6-0? David Moyes geitin er mætt, sko. Ekki vann með þetta Glasneri samt, hann er sigur. Nei, geitin pakkar þessu. Hefur hann tapað leik fyrir Everton núna í endurkominni, eða? Já. Hvað er þetta komin? 5 leikir? Bournemouth, eða? Jó, í byggarnum. Já, enginn er alltaf svo búið því. Jú, heldur betur. United menn eru miklir byggarakallar. Já, heldur betur. Herru, nú er Napoli Lazio var að byrja öllu leikjum lokið í... Já, og Bayern og Bayern. Er það ekki, er ekki Leverkusen München? Jú, það er að byrja 5:30. Það er 5:30, já, ég held að það væri 5. Gæti Emil Göm. Nei. Pétur Kristján Átnarsson segir J.D. Vance er líklegur en svo við ekki á Ron DeSantis í 48, það eru auðvitað ríkisstjórinn í Florida. The Tom Brady of hurricane preparations. Já, það er rosalega viðnöfni. Já, það er þegar kemur að undirbúa hurricane og þetta heyri í honum. Já. Keli, hann dofnaði hans yfir Keli eftir að fóru að líða á þetta, hann var þreyttur greið og tók mikið á þarna í fyrri áleik. Tók mjög mikið á í fyrri áleik. Ég var einið sem var svona virkilega nálægt í að negla minn seðil, fór ekki í dag. Hvernig endaði Fulham Nottingham Forest? Fulham vann. Var ekki 2-1, jú, síðan til að tjekka það. Þetta er góð frétti fyrir Arsenal í baráttunum annarsætið. Jú. Brallinn með stóra sigurinn hérna. Já, það þurfti eitthvað að vera í því hérna, þegar ákveða kveldskýta bara í dag.
Þannig að þá veit það bara fólk næst þegar Brallinn mætir. Brentford yfir 9,5 hotspinnur. Mér finnst þetta alveg glæsið hjá, þegar mér finnst þetta oflár stuð til að fara á þetta, en þú fórst á þetta og þú deliveraðir. Og það hefðu geta farið bara á yfir 8 á, þú veist, 1,45 eða eitthvað, sko, en vildi fá þennan 0,06 auka og það fyrir kassan í kvöld. Heldur betur. Dr. Útból, þakka fyrir sig. Allir að meðast hjá Manchester United og hvað gerist hjá Tottenham? Mér ekki lögst slí, daginn fyrir leik á móti United, þá eru allir honir heilir. Við sjáumst í Doxon eftir viku. Verið sæl.